Үүнэр күн үтүөтэ сылааһынан илгийдин, кэлэр күн кэрэтэ сырдыгынан сыдьаайдын. Аламай күн сыламынан Саха сирэ! Сылбыт бүтэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр бу сылга бүтэһик үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Онон бары үөрүөххэ, көтүөххэ, бу нэдиэлэҕэ ыра санаабыт туоллун уонна бары чэгиэн доруобай туруктаах сылдьыаххайын. Сарсыардааҥы саҥа күн биэрии саха телевидениетигэр үлэтин саҕалыыр. Эһигин кытта ыытааччылар Нюргуяна Александрова уонна Аскалон Семенов үгүрү-сүгүрү буолуохтун өссө төгүл бука бары ытыктабыллаах көрөөччүлэрбитигэр күҥүн көдьүүстээх, таһаарыылаах, ситиһиилээх буолун диэн баҕарабыт уонна бүгүн аан дойдутааҕы бэлэх күнэ буолар. Оннук онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саҥа дьыллааҕы бэлэххитин номнуо ыла сылдьар буолуохтааххыт. Оннуттан бу күннэргэ хойутааман бэлэххитин бараҥыт маҕаһыыннартан кэрийэ сылдьаҥҥыт сылаас күннэргэ аа-дьуок саабакка наҕылыйан көрдөөн уонуттан күндү дьоҥҥутугар чугас дьоҥҥутугар бэлэх быһыытынан ахсынньы 31 күнүгэр уунаарын. Онтон санатан этэр буоллахха бүгүн ахсынньы 26 күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэлник уонна күн-дьыл туруга Дьокуускай куоракка бэлиэтээн көрөр буоллахха арыый да сылыйан турар. Онтон бу күҥҥэ Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдах эбитий көрөбүт. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 38 күнүһүн 34 кыраадыс тымныы, илин эҥэр улуустарыгар 39-32, соҕуруу улуустарга 28 күнүһүн эмиэ 28, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 37-28, Өлүөн алын тардыытынан 35-34, арҕаа улуустарга 31-25, Халыман-Дигир улуустарыгар 32, күнүһүн эмиэ 32, Дьааҥыга 28, 31, хотугулуу-арҕаа улуустарга 24, 25 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 34 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 773 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 31-34 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт – это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт – это всегда низкие цены. Күндү көрөөччүлэрбит бары уһуктуохха, туруохха, сэргэхсийиэххэ. Өрө тыыныахха уонна бүгүҥҥү күммүтүн үчүгэй настырыанньалаах көрсүөххэ. Онтон телевизоры холбуу баттааты биһиги хас биирдии бэйэбит бу күҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын билсиэхпитин баҕарабыт. Онон болҕойуохха, телевизордарбытын улаатыннарыахха, болҕойон көрөбүт Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Дорооболорун. Дойду президенэ Федерация Сэбиэтигэр анал этиитин кэлэр сылга оҥоруоҕа. Бу туһунан кини суруналыыстары кытта көрсүһүүтүгэр иһитиннэрдэ. Санатан эттэххэ, Владимир Путин анал этиитин 2001 сылтан оҥорор. Бүтэһигин былырыын муус устарга иһитиннэрбитэ. Сыл саҥата барытын ырытан көрөн баран, бу диэн хаһан буоларын эппэппин эрээри, кэлэр сылга хайаатар да иһитиннэриэҕим диэн президент бэлиэтээтэ. Республикатааҕы перинатальнай кииҥҥэ ааһан эрэр Ийэ сылын түмүктүүр тэрээһин буолла. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга киин бастыҥ үлэһиттэрин аадылээтилэр, судаарыстыбаннай наҕараадалары туттардылар. Сыл иһигэр медицина тэрилтэтигэр 5 тыһыынчаттан тахса оҕо күн сирин көрбүт, маны тэҥэ кииҥҥэ Уһук Илин регион үрдүнэн аан маҥнайгытын ийэ үүтүн хаһаанар сир арыллыбыт. Маны тэҥэ республикатааҕы перинатальнай киин дойду үрдүнэн түөрт бастыҥнар ахсааннарыгар киирдэ. Ийэ сылыгар Российскай Федерация үрдүнэн бу соторутаата буолбут конгресска бу Россия Минздравитен турар бу Дьокуускайга баар бу перинатальный центр бу кини бу бэйэтин рейтингинэн төрдүс миэстэҕэ бу Россия үрдүнэн сылдьар диэн бэлиэтээтэ. Аммаҕа IT-киин үөрүүлээх быһыыгарлынна. Бу республика үрдүнэн 16 IT-киин буолар. Санатахха быйыл маннык киин Тиксигэ Алдан куоракка арыллыбыта. Онтон Аммаҕа IT-киин Владимир Новиков Күннүк Уурастыырап аатынан кииннэммит библиотека иһинэн үлэлиэҕэ. Кинилэри сэргэ манна ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын управлениетын сайдар диэн бырайыага холбосто. Кинилэр бу сайын бүтүн Россиятааҕы Росмолодежь граныгар ыччат эйгэтин тэрийэр бырайыактара кыайыылааҕынан тахсыбыта. Онон бу киин коворкинг ньыматынан үлэлээн үгүс киһини түмэ тарда. Ордук эдэр дьоҥҥо оскуола оҕолоругар информационнай, коммуникационнай технологияны баһылыырга төһүү күүс буолуоҕа. Биһи центр быпылаҕына коворкинг центр ньыматынан үлэлиэҕэ. Ол ата киһи манна бэйэтэ кэлэн тугу баҕарарынан үлэлиэн сөп. Биһи киниэхэ рабочее место предоставляйдыбыт. Кини интернетка интернетка холбооһуннаахпыт, онон кэлэн туттуон сөп. Манна биһиги ыытыахпытын сөп видеоконференциялары, семинардары ыытыахпытын сөп. Ата киһи биһи нэһилиэнньэбит туохха наадыйарынан үлэлиир центр буолар. Саха сирин үөрэххэ, спорка уонна общественнай үлэҕэ ситиһиилээх оҕолоро Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы харыйатыгар кыттыахтара. Ол иннинэ кинилэр гражданскай форумҥа кытыннылар, республика сайдыытыгар туһуламмыт проектары оҥордулар. Оҕолор киин куоракка биэс сиргэ түмсэн барыллары толкуйдаатылар. Ол иһигэр Мииринэй улууһун оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оскуолаҕа муһуннулар. Кинилэр гражданскай көҕүлээһин, волонтер хамсааһына, ис кыаҕы сайыннарыы, сырдатар иһитиннэрэр эйгэҕэ үлэ, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу, тылы, культураны харыстааһын тула үгүһү ырыттылар, дьүүллэстилэр. Төрөөбүт төрүт культурабыт сүтэн эрэр курдук дии. Ону ону улаханнык хайыннарыахпын баҕарабын. Ол иһин бэйэм ол үөрэххэ бараары гынабын. Именно этнохудожественное творчество диэҥҥэ ити фольклор өттүнэн уопсайынан. Төрөөбүт төрүт культурабытын сайыннарыахпытын наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин төрөөбүт төрүт культураҕын билиэхтээххин буоллаа дии. Ол иһин оннук сайыннарыахха наада дии саныыбын. Эбэҥки историятыгар олоҕурбут Ньолтек мультипликационнай киинэ уһуллан бүтэн фольклор уонна музыка түмэлигэр көрдөрдүлэр. Мультфильмы түмэл үлэһиттэрэ хотугу төрүт норуоттар тылларын харыстыырга туһуламмыт республикатааҕы тосхолунан таһаардылар. Ньолтек эбэҥки норуотун кэрэ кыыһа кини уобараһынан сырдык өрөгөйдүүрэ, кэрэ кыайара ойууланар. Мультигы куукуланы оҥорон геройдар тылларын өстөрүн артыыстар саҥаран сыл аҥара курдук үлэлэстилэр. Бу чааска тахсар сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтанабыт бу курдук күн устатыгар сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт күндү көрөөччүлэр. Оттон билигин хас да сыр да уһуктамыраммыт биһиги күммүтүн дьылбытын, күммүтүн саҕалыырбытыгар гороскоп сүбэтэ уонна ыйыыта олус туһалаах буолааччы. Онон билигин эһиэхэ анаан гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр, бу күннэргэ бэйэҕин иһиллэн, сэрэйэр дьоҕургун туһан, көхтөөх, айымньылаах буол, ол үтүө түмүктэри аҕалыа, үлэҕэр сэрэхтээх буол. Оҕус, айан үлэ-хамнас ситиһиилээх буолуоҕа, сытыы-хотуу тугу баҕаралларын билэр дьон ордук ситиһиилэниэхтэрэ. Саҥаҕа, сонуҥҥа аһаҕас буол, кыаххын, сатабылгын толору туһанан саҥа эйгэни арыйыаххын сөп. Игирэлэр, улахан уларыйыылар саҕаланыахтара, саҥа билсиһии күүтэр, үлэни уларытар туһунан этии киириэн сөп, олоххун бэйэҥ хонтуруолгар ыл, дьон тылын, саҥатын истимэ. Араак, бүгүн кэскиллээх үүнүүнү-сайдыыны түстүүр күн үүннэ. Көмөлөһөөччүлэр көстүөхтэрэ эрээри, кинилэртэн сорохторо бэйэлэрин интэриэстэрин туруулаһыахтара. Барытын чэпчэкитик ылынарга кыһалын, айымньылаахтык сыһыаннас, дьон итэҕэстэриттэн, мөлтөх өрүттэриттэн иҥнимэ. Хахай, Эрдэ толорбут үлэҥ манньатын тутуоҥ. Бүгүн туох эрэ атыны, уратыны оҥорорго кыһалын. Бүгүҥҥү күнү чугас дьоҥҥор анаа. Кыыс, түргэн быһаарыыны, кытаанах санааны ирдиир, сыалы-соругу толорорго үчүгэй кэм кэлбит. Дьыала барыта сатаныа, табыллыа. Күүппүтүҥ-кэтэспитиҥ курдук буолбатаҕына, санааҕын түһэримэ. Ыйааһын. Үҥэн-сүктэн көрдөһөргө бырастыы гынарга тоҕоостоох күн. Ол дууһаҕын ыраастыа уонна эйиигин саҥа күүһүнэн-уоҕунан толоруо. Тус олоххо элбэҕи уларытарга кыах көстүө, онуоха эйииттэн күүстээх баҕа санаа эрэ наада. Скорпион, былааныҥ төһө кэскиллээҕин өссө төгүл ырытан толкуйдаан көр. Дьону кытта алтыһарга, үөрэх саҥа түһүмэҕин саҕалыырга тоҕоостоох күн. Сорохтор үүнэр сылга болҕомтолорун туохха туһаайалларын талар кэмнэрэ кэлбит. Охчут, көхтөөх хамсаныылаах, сүүрүүлээх-көтүүлээх дьыалалар ситиһиини аҕалыахтара. Айар үлэһиттэр, талааннарынан дьону үөрдэр, кынаттыыр дьон бүгүн ордук табыллыахтара. Чубуку, бүгүҥҥү ситиһиилэрин бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаахтар. Дьону кытта алтыһарга туох эрэ табыллыбат буоллаҕына, бэйэҥ быһыыгын-майгыгын көрүн. Бүгүн суолталааҕы былааннаабатыҥ, саҥаны саҕалаабатыҥ ордук. Күрүлгэн, дьыалаҥ төһө табыллара дьону салайар дьоҕургуттан тутулуктаах буолуоҕа. Тыл көтөҕөн баһаамы ситиһиэххин, инниҥ диэки сыҕарыйыаххын сөп. Тус олоххо чугас киһигэр кыһаллар-мүһэллэр, кини көрдөһүүтүн ылынар, баҕа санаатын таба таайар үчүгэй буолуоҕа. Балыктар, үп-харчы дьыалатыгар тохтообокко аһары барарыҥ үчүгэйгэ аҕалыа суоҕа. Бүгүн барытыгар атын дьону буруйдуу сатыаҕыҥ. Ону тэҥэ туох эрэ улахан суолталааҕы билиэҥ, олус туһалаах сүбэни истиэҥ. Тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт күндү көрөөччүлэр, саамай ыарахан сыаналаах оливьены Чукоткаҕа сииллэр эбит. Ол курдук Росстат бу кэмҥэ оливье салаат сыанатын индексин тэҥниир үгэстээх. Маныаха Арассыыйа хас биирдии эрэгийиэнигэр сыананы көрөр, былырыыҥҥыны кытта тэҥниир. Оливье салаакка киирэр халбаһы 300 грамм, хортуоппуй 500 грамм, кэнсиэрбэлэммит горуох 380 грамм, туустаах оҕурсуу 500 грамм, сымыыт 4 устуука, майонез 200 грамм, моркуоп 200 грамм, эриэппэ луук 100 грамм. Мантан икки аҥаар киилэ салаат тахсар, Арассыыйа үрдүнэн орто сыаната 4 мөһөөх 80 солкуобайга тэҥнэспит. Саамай ыарахан сыаналаах оливьены Чукотка олохтоохторо сииллэр эбит, быһабарыллаан 7 мөһөөх 92 солкуобай буолар. Оттон саамай чэпчэки сыаналаах салааты Белгородскай область олохтоохторо сииллэр 3 мөһөөх 60 эрэ солкуобай эбит. Саха сирин нэһилиэнньэтэ Саҥа дьыллааҕы остуолларыгар оливье салаат аһын-үөлүн 6 мөһөөх 31 солкуобайга атыылаһан оҥорсуохтара. Ото биһиги хас сарсыарда аайы эппитин-хааммытын эрчийдэхпитинэ, уһугуннардахпытына уонна оттон сэрээккэ оҥордохпутуна, биллэн турар, чөл, чэгиэн, доруобай туруктаах сылдьабыт. Бэл диэтэр эһиги сарсыарда аайы кыра хамсаныылары оҥордоххутуна араас ыарыыттан босхолонуоххутун сөп. Ол туһугар дьон-сэргэ араастаан эрчиллэр. Холобура, бу көрөр устуубутугар ыт хаһаайынын кытта бэрт үөрүйэхтиик, сэргэхтиик тэбис-тэҥҥэ сэрээккэлии сылдьар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит ол эрээри бу маннык эрчиллиилэри биллэн турар идэтийбит дьон ол эбэтэр профессионаллар эрэ оҥороллор. Онон дьиэҕэ оҥорор кутталлаах буолуон сөп. Онон дьэ билигин сотору кэминэн биһиэхэ этно-зумба хамсаныыларын оҥоруохпут. Биһиэхэ Марина Кузьмина кэлэн олус үчүгэйдик зумба хамсаныыларын көрдөрүөҕэ. Олус кэрэхсэбиллээх. Онтон спорт тиэмэтигэр киирбитчэ, Япония теннисистката Наоми Осака бу сылга аан дойдуга дьахталларга саамай үрдүк дохуоттаах спортсменынан ааттанна. Ааһан эрэр сылга уопсайа биоһон биир сыалай биир мөлүйүөн доллар барыстаммыт. Кини спордунан эрэ дьарыктаммакка бэйэтэ тус дьыалалаах эбит уонна биллэр киһи быһыытынан аата-суола эмиэ үгүс дохуоту киллэрэр. Кинини кытта үрдүк дохуоттаах спортсменкалар ахсааннарыгар теннисистка Серена Уильямс, фристайлистка Эйлин Гу, гимнастка Симона Байлз, гольфистка Минджи Ли киирбиттэр. Дьэ, кырдьык, маны курдук спортсменкалар биһиги аан дойдубутугар ааттара ааттанар уонна кырдьык үгүс элбэх сүгүрүйээччилэрдээхтэр. Ол иһин дохуоттара даҕаны өрүү үрдүк буолар. Ситиһиини баҕарабыт бука бары спортсменнарга. Күндү көрөөччүлэр, онтон кылгас тохтобулга барабыт. Сотору кэминэн көрсүөхпүт. Эти-хааны эрчийэр рубрика бар буолуоҕа. Оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги этэн аһарбыппыт курдук, билигин зумба этно зумба хамсаныыларын Марина Кузьмина көрдөрүөҕэ. Онон оттон бары тэбис тэҥҥэ кинини кытта оҥорсуоххут диэммит эрэнэбит. Ол курдук Марина бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккэр махтанабыт. Онон этно-зумба хамсаныылара диэн хайдаҕый кыраты көрөөччүлэргэ быһаарыаххайын. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги миҥ тэҥҥэ этнозумба дьарык разминкатын көрдөрүөҕүм билигин аны миҥ тэҥҥэ еще байтык үөрэн көтөн бары хамсанаарын. Дьэ күндү көрөөччүлэр. Бопростой движениялар туохтыарахына хуох билин көрүөхпүт. Турдубут. Маринаны кытта тэҥҥэ бары хамсанабыт. Тынныбыт, өрө тынныбыт, вдох, выдох, еще раз. Вдох, өрө тыынабыт, таһаардыбыт, вдох, выдох. Чона ханныбытынан өрө көтөҕөбүт. Бир, икки, үс, төрт, бес, Сахалыын күй курдук эбит дьэ. алта. Хахалы этна. Аа, оннук эбит. Оһуор үҥкүү тэҥдии курдук да? Эппитин сииммит уһуннарабыт. Маннык тобукпутунан төһө аллара түһэбитий? Хоп. Бэйэбит Аны көрөбүт. пружинга курдук. Аны ханныбытын эргитэбит. Э! Ханны Хамсатабыт. Иннибит иннибит диэки ыытабыт ханныбытын. Круг. Уонна атахпытын уларыта сылдьаммыт. Кэһэбит. Хорошо. Ан төттөрү. Дедесте. Хытты хытты күммүт тыкта диэби курдук. Наһаа үчүгэй хахалы дорҕооннорунан биһиги күммүтүн саҕалыыбыт. Үөһэ өттүтүн анньабыт. Атахпытын хайыбыт ки ыйааһын онно биэрэбит. Ааха. Көһөр ыйааһыммыт. Марина төрдөн бес сыл тухары үҥкүүгэ сылдьыбыт ол кэнниттэн 17 сыл фитнес тренеринэн үлэлиир. Уонна 5 сыл бу зумбаны үчүгэйдик кичэйэн үөрэтэн бу дьоҥҥо сэргэҕэ маннык курдук табыгастаах хамсаныылары көрдөрөр билиһиннэрэр. Кэлэйдибит, көрдүбүт да. Четыре еще. Э, молодец да. Өттүкпүтүн эргитэбит, иннигэр. Бу эр да дьоҥҥо дьахталларга даҕаны табыгастаах хамсаныллар да? Табыгастаах. Өссө кыратык раз. Хаалыйбыт. Манна эр дьоннор илиибитин кэннибитигэр кыныахха сөп буолуо дии. Маннык. Хадыр киһи туран, иин диэх курдук ки, диэн баҕара. Бile дискотан. Төттөрү. Антон, бүтүн. Табыкпытын эрийэбит. Онтон холобура бу аҕам саастаах дьоҥҥо түргэн баҕайы музыка курдукча. О, Нормально. Бу хаамай табыгастаах музыка диye. Зумба диэн тинник. Темпалаах оҕус. Оччоҕуна зумбаннан киһи сааһыттан тутулуга суох хаһан баҕар Хаһан баҕарар. Илиит барда. Атахпыт атах такси. Кэлин тэпси. Молодецтар, аха. Норуот ырыаларын истестер. Оннук. Аны захлёст диэн барда. Иннибитигэр Хоп, адым. Оһуохай. Өссө. Эппиккэ диэри хас биирдии саха үҥкүүтүн хамсаныылара киһи доруобуйатыгар үчүгэй эрэ өрүттэрин биэрэллэр эбит. Бу маны бэлиэтээн этиэххэ наада. Уларыттым. Захлёст эбиэхпит. Молодец-то. Хаамтыбыт. Олус үчүгэй. Киһи кырдьык уһуктар эбит. Маннык уонна чэппигирэр, эрчимирэр. Сөп. Марина Кузьмина бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата, олус үчүгэй табыгастаах, имигэс сахалыы дорҕооннорунан, сахалыы хамсаныыларынан сарсыардааҥы эти-хааны чэбдигирдэр биһиэхэ сэрээккэ зумба хамсаныыларын көрдөрөн биэрдэ. Маринаҕа махтанабыт! Олус үчүгэй. Махтал, Марина! Биһиги осколоннуун бу тэбис тэҥҥэ үҥкүүлээммит мин. Тыыным хайтараары уонна то били маннык хайаабыт курдук буоллум ээ. Уһуктубут курдук сэргэхсийдим ди будан. Оннук настроениең көтөҕүллэр, этин сиин уһуннарар да движениялар. Миэхэ төттөрүтүн хайдара тыыным арыллыбыт Оттонну курдук. Бу ону сөбүлэ эбиитин хомус тыаһа сахалыы ырыа олус туоҕа эбэр эбит. Оннук. Күүһүрдэр. Сөп, Марина, үлэҕэр хамнаскар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабыт. Күнү көрөөччүлэр биһиги салгыы баран иһэбит. Икки сыл ынараа өттүгэр гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын үөрэтэр институт республикатааҕы көрбөттөр библиотекаларын кытта дуогабар баттаһан «Под сиянием севера» диэн саҥарар кинигэ таҥан таһаарар бырайыак үлэтин саҕалаабыта. Бу холбоһуктаах үлэ түмүгэр хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан алта айымньылаах саҥарар кинигэ хомуурунньугун сүрэхтэниитэ буолан ааста. Өрөспүүбүлүкэтээҕи көрбөттөр библиотекалара биохонтон тахса сыллаах үлэтинэн тыһыынчаттан тахса кэриҥэ араас хабааннаах саҥарар кинигэлэри таһаардар. Бу кинигэлэр баһыйар үксүлэрэ сахалыы тыллаахтар. Оттон хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан кинигэ суоҕун кэриэтэ. Ону учуоттаан кинилэр тылларын харыстыыр чинчийэр сыаллаах таҥан таһаарбыт хомуурунньукка Василий Роббек хомуйуутунан фольклор Эвенов Березовки, Андрей Кривошапкин Тармита Буйсэмҥэ, Улуро Адо Лабунмендену Өндерил, Николай Курилов Вадун Яхтапе, Дьукаагыр ырыалара Кептуке Двуногина Поперечноглазый, Черноголовый человек, Эвенк и его земля Дулин Буга. Анна Мыреева хомуйуутунан Эведыл Нимкагар эбэҥки остуоруйалара айымньылар киирдилэр. Бу саҥарар кинигэлэри өрөспүүбүлүкэбит хотугу улуустарын ааҕааччыларыгар эбээн, эбэҥки уонна дьукаагыр тылынан уус-уран уонна фольклорнай айымньылары көҥүл истэр кыах биэрэр. И вот сегодня мы уже первый итог этого проекта представляем. Значит, сотрудники нашего, одного из наших структурных подразделений, уникального структурного подразделения Северной филологии приняли активное участие для озвучивания фольклор, текстов фольклорного и литературного наследия, на, написанных значит, на языке коренных малочисленных народов Севера. Уопсайа бу бырайыакпыт чэрчитинэн алта кинигэ ааҕылынна. Ол курдук эбэҥкилии, эбээннии, юкагирды тылларынан. Уонна бүгүн хоту улууска сытар киин библиотекаларга биһиги бу кинигэлэри бэлэх ууруохтаахпыт. Инникитин бу бырайыакпытын өссө салгыыр былааннаахпыт. Бу ааһан эрэр 2022 сыл Ийэ сылынан биллэриллибитэ. Оттон Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү нэһилиэгин олохтооҕо Варвара Петровна Ильина уон оҕону көрөн-истэн атаҕар туруорбут. Билигин 84 сааһыгар сылдьар дьоруой ийэ буолар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүөххэйиҥ. Оччотооҕу кэм дьоно төһө да уустук кэмҥэ олордоллор, олох очурдарын эрдээхтик аһаран, сиэрдээх олоҕу уһансыбыттарын 14 хаарын уулларбыт Варвара Петровна Ильина бэйэтинэн туоһулуур. Тырахтарыыс идэтин баһылаан, уон оҕону төрөтөн, бары үлэҕэ аҥаар кырыатыттан ылсан, сирдээҕи олох дьолун өрө туппут киһи буолар. Куоракка манна сэттэ кылааһы бүтэрэн бараммын, куоракка бараммын, тырахтарыыстар куурустарыгар үөрэнэммин тырахтарыыс идэтин ылан бу дойдуга үлэлии кэлбитим. Ол кэлэн аргы илиин хаппытым Уйбаанабыс диэн киһилиин холбоһоммут, ыал буолбуппут, уон оҕоломмуппут. Уонна бэйэм былаана бэкээринэҕэ үлэлээбитим. Эргиэҥҥэ сүүрбэтэ тахха сыл үлэлээбитим уопсайынан. Бу Манна бу нэһилиэккэ балтараа тыһыынча киһи олорор этэ, ону барытын килиэбинэн хааччыйар этим. Сылаас илиитин иминэн иистэнэн, оҕолоругар, сиэннэригэр арааһы барытын тикпит. Итиэннэ сөбүлүүр дьарыга хаһыат, кинигэ ааҕыыта, бэл, сканворд таайааһына эбит. Иистэнэбин. Тугу-тугу иистэнэҕин? Бу маннык элбэх ыгынан бу аттарабын. Уонна бу эргэ таҥастары Аттааммын бу көбүрүк оҥоттуубун, онтойдарбын кыргыттарбар, кинииттэрбэр бэлэхтиибин. Уонна ити үтүлүк тигэбин. Илья таҥаһын тигэбин уонна хараҕым үчүгэй эрдэҕинэ түүлээх таҥаһынан бэргэһэ тигэр этим, бэргэһэ арааһын тигэр этим, унтууну тигэр этим. Халлаан да хараҥа, хаһыаппын да кыайан аахпаппын бу хараҥа буолан. Кыым хаһыакка уһурунабын уонна Үөһээ Бүлүүгэ скобордбор таайабын, сөбүлээммин, арадьыйабын. Үлэ бэтэрээнэ, эргиэн туйгуна, герой ийэ Варвара Петровна саамай сүрүнэ оҕону үлэнэн иитиэхтээххин диэн эдэр дьоҥҥо сүбэлиир. Биһи бэйэбит эрэ була, ийэбит да аҕабыт да уһуох холобура. Бэйэбит көрүнэбит. Оҕолорум бэйэ-бэйэлэрин көрсүһэллэр. Уонна ол кыра эрдэхтэринэ барыларын үлэҕэ үөрэтэлиир этим. Үлэлэрин, дьиэ үлэтин, тас үлэни, ис үлэни түҥэтэлээх эһэбин. Оннук үлэнэн ииппитим уопсайынан. Онон мин сүбэлиэм этэ эдэр ийэлэргэ оҕолоргутун кытаатан үлэннэн иитиҥ диэн баҕа санаалаахпын. Ийэбит биһигини оҕо эрдэхпититтэн үлэҕэ үөрэтэн, сир астааһыныгар отонугунан, хаптаҕастаан, моонньоҕонноон сир аһыгар илдьэ сылдьар этэ. Оннуттан туохха барытыгар ийэбит үөрэтэр буоллаҕа дии. Уон оҕолонон мин холобура аҕыс оҕону кэннибиттэн көрсөммүн ийэбэр көмөлөһөн, барыларын биэбэйдэһэн, оттон көмөлөһөн улааттаҕым дии. Варвара Петровна элбэх оҕону атаҕар туруоран, ийэ буолар үрдүк аналы толору билэн, күн бүгүн оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар бигэнэн, олох кэрэтин сүрэҕинэн көрөр. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү, Түллүкү. Дьэ бу курдук Варвара Петровнаны биһиги эдэр ийэлэр холобур оҥостон, олус үчүгэйдик санаан, истинник санаан сылдьыаххайын оннуттан Варвара Петровнаҕа эйиэхэ уһун, дьоллоох олоҕу, оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар угуттанан, уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Түгэнинэн туһанан Үөһээ Бүлүү олохтоохторугар эҕэрдэбитин тиэрдэбит күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги WhatsApp нүөмэрбитин санатабыт. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ эһиги бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын үллэстиэххитин сөп. Биһиги бириэмэ буллубут даҕаны төһө кыалларынан быһа эфиргэ ааҕан иһитинэриэхпит күндү көрөөччүлэр. Сотору кэминэн көрсүөхпүт, ыраах тэйимэҥ, биһиэхэ ыалдьыттар баар буолуохтара, кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриитин көрө истэ олороҕут. Үөрүү-көтүү үксээтин, турукпут тубустун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбитигэр. Онтон бу күн биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ааһан эрэр сылга ылыныллыбыт күннээҕи олоххо сыһыаннаах саҥа сокуоннар, сокуоҥҥа уларыйыылар уонна үпкэ сыһыаннаах туох саҥа бу 2022 сылга киирбитин туһунан кэпсиэхтэрэ. Биэнсийэ тула куруук үгүс ыйытыы үөскээччи, онно хоруйга Биэнсийэ пуондатыттан Матрена Анимпадисова 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар биэрии саҕаланыаҕа. Ыытар биһиги биир идэлээхпит Ольга Пухова көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Уонна 10 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эпииргэ саха сатаабата суох биэрии баар буолуоҕа. Оттон күндү көрөөччүлэрбитигэр санатан этэр эбит буоллахха, саха сатаабата суох кинигэ иккис чааһа номнуо сотору кэминэн тахсыаҕа. Бу дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт олус туһалаах кинигэ буолар. Оттон бу кинигэни иккис чааһын ыларгытыгар эһиги сакаас биэриэххитин сөп. Бу эрдэ сакаастаабыт дьоҥҥо бэлэх туттарыахтара. Ол курдук бу олоххо-дьаһахха туһалаах тэттик сүбэлэрдээх халандаары бэлэх уунуохтара. Онон саха сатаабата суох кинигэ айар-тутар дьоҥҥо күндү бэлэх буолар эһиги 8914 275 73 нүөмэргэ ону тэҥэ 8924 599 96 0 9 нүөмэргэ эрийэн билсэн сайаапкаларгытын биэриҥ. Оннук. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиэхэ номнуо WhatsApp иһитиннэриилэр киирэллэр. Күндү көмүс кыыспытын Бугаева Софьяны АГАТУ басыы курсун устудьуонун 18 сааскын туолбут кэрэ бэлиэ күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Үөрэххэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох, доруобай, үтүө санаалаах дьоһун-мааны киһи буол, ийэҥ, аҕаҥ бииргэ төрөөбүттэриҥ диэн суруйаллар. Өссө биир эҕэрдэ кэллэ. Ону тэҥэ бу хаартыскалаах олус үчүгэй эҕэрдэни эмиэ ааҕан иһитиннэрэбит. Күн күбэй ийэбитин Черемкина Валентина Алексеевнаны үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, дьоллоохтук, доруобайдык сырыт, биһиги эйиигин күүскэ-күүскэ таптыыбыт уонна сырылаччы сахалыы сыллыыбыт. Эҕэрдэни кытта кыргыттарын, күтүөттэриҥ, сиэннэрин диэн олус истин тыллардаах эҕэрдэ Валентина Алексеевнаҕа эйиэхэ. тиийдэ. Биллэн турар биһиги бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт уонна күндү көрөөччүлэр бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын болҕойон көрүөххэ, тылы кэллиэгэлэрбитигэр биэрэбит. Сонуннары көрөҕүт, дорабыларын. Республикатааҕы олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтин туһанааччылара уу счетчигын көрдөрүүтүн төлөпүөн нүөмэринэн WhatsApp нөҥүө биэрэхтэрин сөп. Чат-бот ону салгыы аахтара ыытар. Итии уонна тымныы уу счетчиктарын көрдөрүүтүн хас ый сүрбэһис чыһылатыттан сүрбэ бэһискэ диэри ылаллар. Хойутаппакка ыытыы туһаммыт өҥөҕүтүн сөпкө суоттуулларыгар көмөлөһүөҕэ. Маны сэргэ виртуальнай көмөлөһөөччү сирэй счеккут нүөмэрин уонна иэскит сууматын билэргитигэр көмөлөһүөҕэ, салаа тэрилтэлэр нүөмэрдэрин, саахал таҕыстына биллэрэргэ диспетчер нүөмэрин этиэҕэ. Хомунаалынай өҥөнү төлүүр ньыманы талары уонна ыйытыыларга хоруйу көрдөрүөҕэ. WhatsApp төлөпүөнүн нүөмэрин аллара экраҥҥа көрөҕүт. Дьокуускай куорат общественнай транспорын систиэмэтин саҥардыы чэрчитинэн Союз авто тэрилтэ автобус бырайыаһын 405 солкуобайга диэри үрдэтэр туһунан этии киллэрдэ. Автобуһунан таһааччылар этэллэринэн, сыананы үрдэтии, общественнай транспоры көрүү-истии, сапчаас, уматык сыаната үрдээн иһэринэн төрүттэнэр. Бу туһунан куорат баһылыга Евгений Григорьев пресс-конференция кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол эрээри бу эмискэ олус улахан үрдэтии барыта инфляция чэрчитинэн буолуохтаах, онон Бу боппуруоһу өссө да быһаарсыахпыт диэн мэр Евгений Григорьев бэлиэтиир. Ньурба улууһугар норуот көҕүлээһинин сылын чэрчитинэн 200-тэн тахса бырайыак өйөбүл ылан олоххо киирбит. Бүлүү бөлөххө бастакы уонна соҕотох эттэн араас бородууксуйаны оҥорон таһаарар дьоҕус сыаҕы Октябрьскай нэһилиэккэ Уһук Илин гектар программанан сир ылан Эбийиэгин тутан, оборудованиетын таҥан, туруоран, биллэр урбаанньыт Альберт Васильев арыйда. Эбийиэги от ыйыттан саҕалаан, оборудованиетын толору аҕалан, таҥан, сыах билигин толору үлэлииргэ бэлэм. Манна элбэх үлэ барбыт. Биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн 1 миллион үбү биэрэммит бу оборудованиетыгар манна барыта туох баар, полный цикл. Ол иһин ньурбалар бэйэбит бу ситтэҕинэ хоттоҕуна Бэйэбит бородууксуйабытын араас оҥоһуктары оҥорон таһаарарыгар оборудование барыта кэлэн турда. Дьиэтэ сылааспаҕа диир. Бэйэтэ технолог үөрэхтээх, туохтааҕына технологическай нормативтары ирдэбил сөп түбэһиннэрэн тутуллубут. Дьокуускай национальнай гимназиятын оҕолоро дойду тэбэр сүрэҕэр араас жанрга ыытыллыбыт позиция фестивальга үрдүк ситиһилиннилэр. Бу күннэргэ гимназия тохсус А кылааһын үөрэнээччилэр Москва куоракка ыытыллыбыт норуоттар иккардыларынааҕы ахсыс фестиваль-конкурска Норуот үҥкүүтэ номинацияҕа Гран-при хаһаайынынан буоллулар. Кылааска 30 оҕо үөрэнэриттэн 10 аҕыһа бастакы кылаастан үҥкүү алыбар ылларан утумнаахтык дьарыктанар. Бу сыллар тухары оҕолор араас фестивальга, куонкуруска ситиһиилэрэ үгүс. Сүрүннээн норуот үҥкүүтүн толороллор. Кинилэри хореограф Лена Ылахова бэлэмниир. Бу оҕолор уопсайынан первый класстан үҥкүүлүүллэр. Араас куораттарга сылдьыбыттара, араас күрэхтэргэ сылдьыбыттара. Онтон бу 9 сылы быһа үҥкүүлээн улахан ситиһиибит бу ити гран-при буолар быйылгы. Международный күрэхтэһии кыттыыбыт позиция диэн. Аны онту киһи кыттыбыта. Биһин күйбүт сахалыы үҥкүүтэ уонна хотун күнүн күлээппит. Саха сириттэн икки оҕо уонна ДНР-тан биир оҕо Саҥа дьыллааҕы баҕа санаатын Ил Дархан толоруоҕа. Айсен Николаев баҕа санаа харыйата Арассыыйатааҕы аахсыйаҕа кыттар Бу миигин кытта ыра санааҕын оҥор аһымал бырайыак тэрээһинэ буолар. Оҕолор дьикти баарыгар итэҕэйэллэр уонна эрэнэллэр. Миэхэ, биһиги республикабытыттан икки оҕо ыра санаата уонна ДНР-тан уол оҕо баҕа санаата тигистэ. Саха сириттэн 13 саастаах Дарина Куликова гитараланыан баҕарарын суруйбут. Оттон Тихан саҥарар динозаврданыан ДНР-тан 9 саастаах Илюша тюбин баҕарарын эппит. Оҕолор ыра санааларын хайаан да толоруом, Саҥа дьыл, алыптаах кэм, баҕа санаа туолуута диэн регион баһылыга этэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитин салҕыыбыт уонна бу чааска, бу чаастан саҕалаан биирдии-биирдии ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэн саҕалыыбыт. Ол курдук Саха сирэ хаһыат эрэдээксийэтэ бу Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар уонна республикаҕа ийэ сылыгар анаан элбэх оҕолоох ийэлэр Ийэлэр ийэлэри үйэтитэр соруктаах Ийэ баар бу сиргэ аан дойду аанньала диэн олус үчүгэй истиҥ кинигэни бэчээттэтэн таһаардылар. Бүгүн бу тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Саха сирэ хаһыат кылаабынай эрэдээктэрин эбээһинэһин толорооччу Анивера Акимова ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Анивера Андреевна, бүгүн сарсыарда биһиэхэ кэлбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Уонна дьэ олус улахан үлэни ыытан маны курдук үчүгэй табыгастаах кинигэни таһаарбыккытынан эһигини эҕэрдэлиибит. Бу Саха сирэ хаһыат кэлликтиибин. Ото бу эһиги хаһыаккыт өрөспүүбүлүкэтээҕи судаарыстыбаннай хаһыат буолар буоллаҕа дьэ. Онтон бу Саҥа дьыл иннинэ олохтоохторго олус үчүгэй бэлэх ууннугут. Онтон бу бырайыак олоххо киирэригэр улахан үлэ ыытылыннаҕа дьэ. Оннук. Биһи буоллана бу бырайыагы сайын хаҕалаабыппыт. Ийэ аһылыгар анаан дьэ хаһыат тугу оҥорбут киһи бу саха сыр сүүс сылыгар туох бэлэх ууммут киһи диэн токуйдаан-токуйдаан бараммыт элбэх оҕолоохтору үйэтитэр сыаллаах бу маннык улахан бырайыакпытын хаҕалаабыппыт. Сайын бэс ыйыттан хаҕалааммыт социальнай ситимнэринэн, бэйэбит хаһыаппытынан, бэйэбит саайпытынан биллэрии ыыппыппыт. Бастаан утаа олох ахтыы кииритэ аҕыйах курдук этэ. Онтон дьэ от ыйыгар сүүстэн тахса арай ахтыы киирдэ. Онон дьэ соһуйдубут аҕай хайдах бу сүүс ахтыыны хоҕотох кингээкиллэрэбит диэн бу сүүс сылга именно сүүһү былааннаатахпыт диэн. Онон дьэ былааммыт таһынан бүгүҥҥү туругунан 106-тан тахса күн бүгүнүгэр дылы өссө даҕаны ахтыылар киирэ тураллар. Онон дьэ бу бастакы кинигэбитигэр биһиги сүүс ахтыыны киллэрдибит. Манна биэстэн элбэх оҕолоох ийэлэр тустарынан олус интэриэһинэй ахтыылар, суруйуулар киирдилэр. Дьон сэргэ сэргээтэ бу кинигэбитин. Бу маннык кинигэ араста республикаҕа айардары таһынан эмиэ бу хаҥа бастакы таһаары буолу диһаныбын. Бу элбэх оҕолоох ийэлэри үйэтитэр кыаллаах. Араас улуустартан Араас улуустартан киирдилэр. Республика бары улуустартан арааһа киирдэ быһыылаах. Аны көрдөхпүтүнэ. Онон буоллаҕына, дьэ бу эһиил эмиэ үп-харчы боппуруоһа быһаарылыннаҕына, иккис кинигэбитин былаанныыбыт. Хайдах даҕаны ол алтыонча, сэттиэнчэ ахтыыбытын хаалларан кэбиспэт буоллахпыт дии. Онон билигин дьэ эмиэ бэйэбит үп-харчы көрдөөһүнүгэр үлэбит ыыта сылдьабыт. Хата бу түгэнинэн туһанаммыт бу кинигэ тахсыытыгар биһиги холдиммыт салалтата чуолаан үп салаатын халайааччылара биһиэхэ күүс-көмө буоланнар бу кинигэбит биһиэхэ таҕыста. Биһиги былааны кинигэбит дьиҥэр ахтыытын барытын босхо хомуйдахпыт дии. Ол гынан баран чэһин биир хурналыыс үлэтэ, бу редакция үлэтэ миэһин биир ханалыныахтаах. Онон буоллаҕына биһиги кинигэбитин тыһыынча үстүү мөһөккө атыылыыбыт. Кинигэбитин холобур успейдаан кэлэн ылбакка сылдьар дьоннор редакцияттан кэлэн атыылаһыаххытын сөп. Бу кинигэҕэ биһиги Саха сирэ хаһыат суруналыыстара үлэлээтибит. Ол курдук биһиги суруналыыстарбыт Надежда Егорова, Ангелина Васильева, Александр Тарасов, Айдаана Аммосова, Сардаана Баснаева үлэлээтилэр. Мантаанан редакторынан биһиги опыттаах үлэһиппит корректор Ангелина Данилова үлэлээтэ. Верскаҕа эмиэ биһиги верстальщикпыт Кларника Гоголева талла. Онон дьэ сүрдээх улахан дьэ үлэ ыытылынна диэн этиэхпин баҕарабын. Биһи буоллаан холобур хаһыаппыт хаһыаты таһаарынан эрэ муҥурдаммат буоллахпыт дии. Биһиги бэйэбит саайтаахпыт. Бу күһүн балаҕан ыйын хүрбэһэттэ күнүгэр биһиги иккис саайпытын үлэтэн саҕалаатыбыт. Саха сирэ .ру диэн. Онтубут эмиэ чантан просмотрбут эмиэ үчүгэй диэххэ сөп. Билиҥҥи туругунан онон буоллаҕына биһиги хаһыаты таһаарабыт уонна эдэр саас .ру уонна саха сирэ .ру диэн икки саайтаахпыт. Уонна буоллаҕына дьэ бу эмиэ кинигэ таһаарыытынан дьарыктанан эрэ бүттүөххэ сөп. Бу тоҕо диэтэргин ахсынньыга эмиэ ахсынньы хаҥатыгар биһиги өссө биир кинигэни таһаарбыппыт хоһооннор хомуурунньуктарын. Бу сэтинньи ый бүтүүтэ биһиги конкурс биллэрбиппит сайтпыт ааҕааччыларыгар бу анал дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар анаан конкурс биллэрдэхпит патриотизмҥа. Онтон дьэ эмиэ наһаа элбэх олох айымньы киирбитэ. Биһигин тун наһаа элбэх киири дии санаабатахпыт буоллаа дии. Ол гынан баран сеттуонтан тахса биһиэхэ хоһоон киирбитэ. Ол гынан баран хомойуох иһин диибин, бу манна ол хеттуон айымньы барыта киирбэтэ, уопсайа биһонча хоһоон киирдэ. Бу хоһооннорбут хомуурунньугун эмиэ бэрт түргэн тиэтэлинэн таһаараммыт биһиги анал дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар номнуо тириэртибит. Биһиги үлэһиттэрбит тириэртилэр. Санатан эттэххэ, биһиги Саха медиа холдинг байыаннай корреспонденнара бэрт соторутааҕыта бу Донбасстан кэллилэр. Онно кинилэр эмиэ тириэрдибиттэрэ. Ото ти ийэ бар бу сиргэ аан дойду аанньала кинигэҕит хас экземплярынан таҕыстаный? 300 экземплярынан таҕыста. Ол баранча хадара 300 диэн биир аҕыйах быһылаах. Ону холобур туох ыйыталлар. Онон баҕар буоллаҕына эбии эмиэ бэчээккэ таһаттарыахпыт. Онтон бу кинигэлэргитин хантан атылыһыкка сөбүй, ханнык аадырыска тиийэн, эбэтэр ханнык сайтка, ханнык төлөпүөҥҥэ эрийэн билсиэххэ сөбүй? Биһиэхэ редакцияҕа бэчээт дьиэтигэр 234 кабинекка кэлэн күннэтэ холобур сыртын киһиҥ ыла биһиги үлэлиибит, ону кэлэн дылыһыккытын сөп. Эбэтэр буоллаҕына аҕыс 984 117 34 49 нүөмэргэ эрийэн эмиэ холобур болдьоһон баран кэлэн атыылыахтарын сөп буоллаҕа дии. Маны таһынан буоллаҕына бу биһи кинигэбитин аҥардас атыыга эрэ диэн буолбакка библиотекаларга эмиэ тарҕатыахпыт. Холобур киһиэхэ бэйэтигэр эрэ хаалбакка дьон эргэ эмиэ көрүөн наада буоллаҕа дии. История буоллаҕа дии бу үйэтитии. Онон буоллаҕа ханна биһи командировкаҕа сылдьар сирбитинэн бу кинигэлэрбитин олохтоох библиотекаларга бэлэх уунуохпут. Дьэттэн Саха сирэ хаһыат туһунан кэпсиир эбит буоллахха, хайдах сурутталларый, билигин туох акциялар, чэпчэтиилэр баалларый уонна кыратык ол туһунан. Кэлэр сылга уну туох былаан баар? Биһиги Саха сирэ хаһыаппыт бүгүҥҥү туругунан 5 тыһыынча тираһынан тахса туробут. Хим биир кэлиҥҥи сылларга дьон сэргэ хаһыаты ааҕыыта олох аҕыйаата. Итини то билиниэхпитин наада. Билигин дьон үксэ социальнай системнэргэ олорор, сайтарга олороллор. Ол да буоллар син биир тыа сирин дьоно хаһыаты ордук саастаах дьоннор хаһыаты сурутан ааҕаллар. Биһиги хаһыаппыт сыаната оннук айылаах улахан сыаналаах буолбатах уонна өрүүтүн араас чэпчэтиилээх акциялар, сурутуулар бара тураллар. Биһи холобур бэйэбит акцияларбыт, проекттарбыт туһунан кэпсиир буоллахха, биһиги ааҕааччыларбытыгар анаан буһайын Туймаада ыһыаҕыгар бэйэбит эмиэ концерт ыытан турарбыт. Ол курдук Саха сирэ ыллыыр диэн конкурс тэрийбиппит Саха сирин олохтоохторугар. Онно уопсайа отучча кыттааччы кыттыбыта. Ол түмүгүнэн буоллаҕына биһиги түмүктүүр кэнсиэри уонна финалбытын Туймаада ыһыаҕар ыыппыппыт. Онон Саха сирэ хаһыат проектара элбэх. Саха сирэ хаһыакка суруттарыҥ, сахасирэ.ру сайтка Саха сирэ эдэр саас саайпытыгар киирэҥҥит өрүү сонуннарбытын ааҕыҥ, истэ билэ олоруҥ. Анивера Андреевна бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт. Саха сирэ өрүү үрдүк чыпчааллары да байдын, элбэх сурутааччылар баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги үгүс дьон оҕуруот аһын, бэл диэтэр фруктаны тоҥороллор дии. Онтон маныаха экспертэр этэллэринэн, киһи сибиэһэйдик тоҥмотоҕу сиирэ ордук элбэх битэмииннээх уонна туһалаах эттиктээх буолар. Оттон фрукта отой сиэбэт киһи очоҕос үлэлииригэр кэһиилэр тахсыахтарын сөп эбит. Оттон оҕуруот аһын биһиги кыһыммытыгар баҕарбыппыт курдук сиэбэппит эрээри, төһө кыах баарынан атын дойдулартан аҕалаллар уонна бэйэбит да үүннэрэр буолан эрэбит. Биһиги биир идэлээхтэрбит бу олохтоох бу ферма компанияҕа тиийэннэр үлэлэрин хамнастарын билистилэр. Дьэ бу кэлэр материалтан сиһилии көрүөххэ. Күн доҕоттор, саҥа дьылбыт буолар олох аҕыйах кэм хаалла. Саҥа дьыл фруктата мандарин буолар биллэн турар хас биирдии остуолга. Уонаттан үгүс фруктаны эһиги чугас дьоҥҥутун күндүлээри ыксыыр тиэтэйэр буолуохтааххыт. Уонна хантан атылаһабыт диэн ыйытыыга биһиги эһиэхэ хоруй биэрэбит. Уонна бүгүн сибиэһэй Ферма Якыты диэн маҕаһыын арыллынна. Чернышевский аатынан уулусса аттыгар бу кууһунан атыылыыр Чернышевский 66 утары турар. Саха нефтегазбыт заправкатын ойоҕуһунан үрдээх үчүгэй биһиги арыллынныбыт диэн нууччалыы уруктаах маҕаһыыҥҥа кэлиэхтэн наада буолар. Биһиэхэ маҕаһыын директорын солбуйааччы Сайына Иванова бу түһэ сарда биһиэхэ билиһиннэрэр Сайына баһалса кэпсээр бу маҕаһыыммыт сүрүн уратыта туохха сытарый? Бастатан туран былаана биһи компаниябыт бу Дьокуускай куоракка бастакытын арылынна маннык олохтоохтор арыйдыбыт. Оҕуруот аһын уонна фрукты атыылыыр маҕаһыын бастакы маннык маҕаһыын буолар олохтоохтор киэттэрэ. Биһи продукциябыт барыта улаана сертифицированнай. декларацията барыта баар, все виды оплат баар. Эрдэ буллаҕына кустаах салаалаах этибит. Онтон билигин даҕаны туойбут үлэлиир. Эрдэ Чернышевского 111 дробь 1 Б онно офиспыт баар. Эрдэ эми выпустахха сылдьыбыта, онно дьоннор олохтоохтор билэллэр. Билигин буллаҕына манна биһи сүрүн уратыбыт диэн биһиэхэ буллаҕына хаҥа экзотическай фрукта бөҕөтө кэллэ. Өссө даҕаны бу хаҥа дьылбыт иннитигэр дьоннор остуолларын киэргэттин диэммит биһи буллаҕына экзотическай манна куоракка ханна даҕаны суох фрукталары буллубут. Вот, например, арбуз, араҥас өҥнөөх арбуз ылыаххытын сөп диэбит курдук. Ол аата бу манна бастакы маҕаһыын буолар, ханна фрукта, оҕуруот аһа хантан кэлбитэ барыта манна үрдээччүдүк ыйыллан турар дии бу Турцияттан буоллун хаха херен былааҕа диэбит курдук дии уонна ити эппитин курдук барыта сертификациянан бэлиэлээх ол онно эмиэ көрөөччүгэ манна үрдээччүдүк ыйаабыттар эһиги кирэн хаһан баҕар ханна баҕар көрүөххүтүн сөп. Ураты сыанабыт хайдаҕый Сайына? Сыанабыт атын маҕаһыыннарга тэҥнээтэххэ быдан удамыр. Онон биһиэхэ кэлэн сылдьын, көрүн, тутан-хабан көрүөххүтүн сөп. Биһи атын омук эрэ сирин туохтарын овощиларын аҕалбаккабыт, бэйэбит хахабыт сирин олохтоохтор овощиларын эмиэ атыллыыбыт оҕуруот аһында бу эпикит курдук хортуоппуй, морковь барыта манна хаха сирин кэттэрэ. Олус үчүгэй. Уонна аадырыспын өссүтүгэр санатыахха бу Виноград уҥуоҕа хоҕо битти. Аадырыспыт план Чернышевскай аатынан уулусса 19 дробь 1 нүөмэрдээх дьиэҕэ баар. Суол утары бу 19 дробь кэннигэр диэн кыратык төһөҕөлөөн этиэххэ наада буолар. Биһиги арылынныбыт диэн үрдээх үчүгэй сурук баар. Уонна картаҕа эмиэ көрүөххүтүн сөп. Бу манна киһи кэлэн кууһунан атлаһыан сөп дии Сайына. Манна кууһунан кэлэн эмиэ атылаһыаххытын сөп, оҕуруот аһын, маҕаһыыннар даҕаны кэлэн атылаһыаххытын сөп, улуустааҕы предпринимателлэр даҕаны кэлэн атылаһыаххытын сөп. Барыгытын күүтэбит, кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттаан. Онон күнү доҕоттор удамыр сыаналаах саҥарыллыбыт маҕаһыыҥҥа эһигини бу сибиһэй ферма Якыты диэн маҕаһыын күүтэр аадырыстара бу суруллан турар. Онон күндү оттор сибиэһэй оҕуруот битэмииннээх аһын биһиги кыһыммытыгар этэргэ сиэҥҥи саҥа дьыла этэҥҥэ эрчимнээх уонна доруобай чөл көрсүҥ. Свежая ферма ЕКТ табыгастаах табаардарын бэйэҕитигэр ылаҥҥа тускутугар туһаныҥ, доруобай буолуҥ, иҥэмтэлээх аһы астына сиэҥ диэн баҕарабыт. Аты күндү көрөөччүлэрбит саргылаах саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр бу субуотаҕа дьэ ахсынньы 31 күнэ тосхойуоҕа. Маныаха дьэ үгүс хаһаайкалар саҥа дьыллааҕы сандалы остуолбутугар туох сонун аһы астыыбытый диэн төбөлөрүн сынньа толкуйга түһэн ото түбүгүрэ сылдьар буолуохтааххыт. Онон дьэ билигин хаһаайкалар телепиисэргитин улаатыннарын уонна биһигини кытта бииргэ болҕойон олорон олус үчүгэйдик кэпсэтиини истэҥҥит сарсыардаҕытын олус үчүгэйдик саҕалаан диэммит этэбит. Ол курдук биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттыы кэллилэр Атласовтар уһаайбалара этнокомплекс бренд-шеф-повара Николай Атласов үтүө сарсыарданан Ону тэҥэ этнокомплекс генеральнай директора Валерия Атласова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ күндү ыалдьыттарбыт Николай Васильевич, Валерия Владимировна бүгүн биһиэхэ ыалдьытыы кэлбитигэр махтал буолуохтун. Онтон дьэ бу Валерия Владимировна кэргэниҥ тубу асчыт буолан дьэ шеф-повар буолан олох били долгуйбатыҥ буолуо дии бу маннык бырааһынньыкка сүпсүлгэҥҥэ олох киниэхэ 100% эрэнэриҥ буолуо дии уонна бу дьиэ кэргэҥҥэ эр киһи астыыра хайдах эбитий? Ото оннук эн эппитин курдук мин бырааһынньыктарга улаханнык долгуйбаппын. Николай барытын бэйэтэ көрөн астыыр. Мин киниэхэ 100% итэҕэйэбин. Онуттан эр киһи астыыра таһаама үчүгэй булла дии. Атын даҕаны этэргэ дылы туохтар барыны дииллэр. Били Атын дьон, атын дьон аха эксперттэр игиннэр. Потому что эр киһи аралдьыйбакка астыыр. Биһи чүөчэлэр түбүкпүт наһаа элбэх, ол иһин аска маннык болҕомтобутун сүрүн болҕомтону дьиэ сууйуутугар болҕомтобутун хатаан урбаппыт. Ол иһин аспыт арый маннык туох оҕус буолан сөп. Боростой боростой оҕус диэн курдук эттэххэ. Онтон эр дьоннор буоллаана олох хайдах. Барытын ымпыгын-чымпыгын ырытан туук тахпа өссө үчүгэй буолуо игин диэн инник толкуйдары больше маннык били сайдыбыт диэххэ сөптө. Ол иһин үчүгэйдик табыллар диэхпин баҕарабын. Дьэттэн онно Атласовтыын астыахха бу саҥа дьыллааҕы сандала остуол диэн видеокурс арыйдыгытти. Бу туһунан баһаалыста көрөөччүлэргэ сырдатын кэпсээн. Уопсайынан була туох диэн буолла хэп сахабыт кухнятын сайыннарыахха наада диэн хэп уопсай туохха билин Россияҕа холобура Россия кухнята диэн борщ уонна пельмень эрэ буолбатах хэп Ону таһынан бу Россия олорор элбэх национальность баар, элбэх климатическай билэ араастар бааллар. Хаамай тымныыттан, хаамай итии иһиргэ дылы Россия улахан территория. Элбэх баҕайы ас баар, элбэх баҕайы продукта баар. Ол продукталары барытын хайаан холбоон Россия биһи бэйэбит хаамай үчүгэй астаах, саамай гастрономическай буолуохтаахпыт диэн. Ол ол политика билин киирэ турар, атын туохтары суох оҥоруоххайын, бэйэбит национальнай кодтарбытын таһаарыаххайын диэн. Ону буллаҕына биһиэхэ национальнай кухнябыт киирэригэр бэйэбит остуолбутугар баар буолуон наада диэн. Холобура ити же курдук холобура инна ас астаатым хака эр ыччат холобура билин де саас бултуу бары күһүн бултуур холобура ол булт аһынан хайдах гынан бу аны мен мэнах кэлэман дьон ханыырын курдук күлэйдии сылдьыбаттар булла дьон үлэ хамнас дьэ буксуйан хайаан байанай биэрэр биэрбэт расход бөҕөтө онно ол ас аҕалбыт астарын дьэ үчүгэйдик астыахха наада буолла дьэ кыһаллаах күндүлээн ону ол хайдах гынан астыахха хэбин диэн били методтарын көрдөрөбүн иннэ ол же курдук холобура аны ынырык үчүгэй балыктаахпыт диye чир диэн холобура уксуун омуль ити балыктар буланы туох даҕаны съемка кэлии съемка кэлии оннук маны балыктардааҕар быдан ордук сыанатынан көрдөххө ыарахан дииллэр даҕаны быдан чэпчэки уонна сибиэһэй тоҕо биһи ол аспытын биһи күндүлээммит олох ол туһуохпут бэйэбит туһааммыт араас ньыманан аны индигирка оҥоруохха ол методын көрдөрөм хайдах индигирка оҥоруохха эбит сугудай хайдах оҥоруохха эбит диэни көрдөрөбүн хайдах гынан сыалайдыы буһарыахха эбит диэн көрдөрөбүн уонна боростуой уонна секреттэрдээх аны була соустардаахпыт холура сахабыт сирэ хаамай концентрированный били туохтаахпыт отоннордоохпут оттордоохпут Ол онтон холобура бэйэбит тоҕус соустарбыт суохтарый. Ол курдук холобура брусничный соус секретин арыйбытым видеокурстарга. Уонна хайдах гынан бу хаҥа дьыллааҕы хатын хатын иннэтиттэн арыы оҥоруохха эбит. Э, харыйа. Харыйа иннэтиттэн арыы оҥоруохха эбит. Кырдьык интэриэһинэй хайдах эбитий диэн. Аны сахалыы холобура торт баар. Ол мин көрөрбө холобура чохоон тоҕо торт буолуон суох Буолуо суохтааҕый. Буолуо суохтааҕый диэн. Оны кырдык саахарын, ванилин кырдык эбэн биэртим. Бэйэтэ үчүгэй бааттаххан кэллэ. Оттон Николай Васильевич эн бэйэн ото хоторо-хоторо сонунтан сону, саҥаттан саҥа бүлүүдэлэри бу эттэн буолун, үүт аһылыктан ити эппитин курдук отонтон астык астары уоннатан саҥаны айаҕын дини хайдах фантазиялыгына хайдах хантан идея ылаҥҥын тинник айаҕыный? Оту биһиэхэ бу семейный бизнес буолла Туох ийэм холура экскурсиялыыр, аҕам убайбын кытары тутар, балтым хомустуур, мин ас астыыбын, кэргэним туох баар финансовай били туохпун барытын тутан олорор. Мин асыттан кэһээҥҥэ үлэм ол эрэ. Мин ол бренд шефпын, мин саҥа айыахтаахпын, радиоҕа, телевизорга туохха көстүөхтээхпин уонна уонна аспын астыахтаахпын. Ити мин үлэм булла. Уонна аҕабын барытын тобу кэргэним, билин оҕолорбутун эмиэ иитэ сылдьабыт, ол холор биһи кэннибититтэн хаалар кэнэҕэс кыччат билэ хайаан иһиэхтээх. Дьоттон дьиэҕэр эмиэ маннык рестораннайдык астыыр буллааҥ дьэ чоҕуна күнэ. Оттон бириэмэ баарынан маннык заготовка диэн тыл баар. Улаата стратегический эрдэттэн бэлэмнэнэҕин. Барытын заготовкалаан холодильникка сытыаран кэбиһэн уонна киһиэхэ чаас аҥара наада. Уонна бу курсу курс сыаната хаһый уонна хантан хайдах ылалларый диэн. Итиэхэ 30 секунда хаалла. Сайт бу atlasovchef.ru диэн бу сайттан киирэҥҥит ылыаххытын сөп. Уоннаттан сыаната буллаана 9 мэһэх 9 Онуттан хүрбэ 5 чыһылаттан үрдээбитэ. 1004 мэһэх 9 буолбута. Аха. Ону киирэн онто тиэтэйиҥ. Икки күн хаалла Саҥа дьылбыт кэлэрэ бу кэллэ. Николай Васильевич, Валерия Владимировна, махтанабыт, салгы рекламаға тоқтобыл күнді көрәчілер. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, саҥа үүммүт күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Бу сылга бүтэһик үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бүгүн ахсынньы 26 күнэ бэнидиэнньик күн буолар. Онон бу бүтэһик, бу сылга бүтэһик нэдиэлэҕэ ыра санааҕыт туоллун, баҕа санааҕыт эмиэ туоллун диэххэ уонна чэгиэн, чөл туруктаах сылдьын. Күндү көрөөччүлэр, санатабыт бүгүн нэдиэлэ күнэ бэнидиэлник, ахсынньы 26 күнэ аан дойдутааҕы бэлэх күнэ буолар. Онон дьэ саҥа дьыллааҕы бэлэх көрдөөһүнүн сүпсүлгэнигэр сылдьар буолуохтааххыт, номнуо сорох-сорохтор бэлэххитин ылбыт буолуохтааххыт. Онон дьэ бэлэх диэн хас биирдии киһиэхэ үөрүүнү-көтүүнү бэлэхтиирэ саарбаҕа суох. Онон бар дьоммутугар, тулалыыр дьоммутугар, таптыыр дьоммутугар истиҥтэн истиҥ бэлэхтэрбитин биэриэххэ уонна саамай күндү бэлэх бу таптал буолар. Оннук. Онно бу күннэргэ олус сылаас күннэр турдулар. Онно бу нэдиэлэҕэ эмиэ оннук буолара күүтүллэр дииллэр. Онтон бэлэх көрдүүргэ, кэлэргэ барарга, сырыыга олус үчүгэй күннэр турдулар. Ото билигин биһиги сарсыардааҥы күн-дьыл туругун истиэххэйиҥ. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 38, онтон күнүһүн 34 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 39-32, соҕуруу улуустарга 28, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 37-28, Өлөөн алын тардыытынан 35-34, арҕаа улуустарга 31-25, Халымандиир улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 32 күнүһүн эмиэ 32, Дьааҥыга 28, 31, хотугулуу-арҕаа улуустарга 24, 25 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 34 градус тымныы, Салгын баттааһына 773 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 31-34 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт – это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт – это всегда низкие цены. Хас биирдии күн ураты хатыламмат дьиктилээх хас биирдии күҥҥэ үөрүөҕүн уонна олоҕу олус күүскэ таптыаҕын диэммит күндү көрөөччүлэрбитигэр баҕарабыт. Ото билигин биһиги эһиэхэ сарсыардааҥы сонуннары уунабыт. Эфирге Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Дорооболорун. Дойду президенэ Федерация Сэбиэтигэр анал этиитин кэлэр сылга оҥоруоҕа. Бу туһунан кини суруналыыстары кытта көрсүһүүтүгэр иһитиннэрдэ. Санатан эттэххэ, Владимир Путин анал этиитин 2001 сылтан оҥорор. Бүтэһигин былырыын муус устарга иһитиннэрбитэ. Сыл саҥата барытын ырытан көрөн баран, бу диэн хаһан буоларын эппэппин эрээри, кэлэр сылга хайаатар да иһитиннэриэҕим диэн президент бэлиэтээтэ. Республикатааҕы перинатальнай кииҥҥэ ааһан эрэр Ийэ сылын түмүктүүр тэрээһин буолла. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга киин бастыҥ үлэһиттэрин аадылээтилэр, судаарыстыбаннай наҕараадалары туттардылар. Сыл иһигэр медицина тэрилтэтигэр 5 тыһыынчаттан тахса оҕо күн сирин көрбүт, маны тэҥэ кииҥҥэ Уһук Илин регион үрдүнэн аан маҥнайгытын ийэ үүтүн хаһаанар сир арыллыбыт. Маны тэҥэ республикатааҕы перинатальнай киин дойду үрдүнэн түөрт бастыҥнар ахсааннарыгар киирдэ. Ийэ сылыгар Российскай Федерация үрдүнэн бу соторутаата буолбут конгресска бу Россия Минздравитен турар бу Дьокуускайга баар бу перинатальный центр бу кини бу бэйэтин рейтингинэн төрдүс миэстэҕэ бу Россия үрдүнэн сылдьар диэн бэлиэтээтэ. Аммаҕа IT-киин үөрүүлээх быһыыга Бу республика үрдүнэн 16 IT-киин буолар. Санатахха быйыл маннык киин Тиксигэ Алдан куоракка арыллыбыта. Онтон Аммаҕа IT-киин Владимир Новиков Күннүк Уурастыырап аатынан кииннэммит библиотека иһинэн үлэлиэҕэ. Кинилэри сэргэ манна ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын управлениетын сайдар диэн бырайыага холбосто. Кинилэр бу сайын бүтүн Россиятааҕы Росмолодежь граныгар ыччат эйгэтин тэрийэр бырайыактара кыайыылааҕынан тахсыбыта. Онон бу киин коворкинг ньыматынан үлэлээн үгүс киһини түмэ тарда. Ордук эдэр дьоҥҥо оскуола оҕолоругар информационнай, коммуникационнай технологияны баһылыырга төһүү күүс буолуоҕа. Биһи центр быпылаҕына коворкинг центр ньыматынан үлэлиэҕэ. Ол ата киһи манна бэйэтэ кэлэн тугу баҕарарынан үлэлиэн сөп. Биһи киниэхэ рабочее место предоставляйдыбыт. Кини интернетка интернетка холбооһуннаахпыт, онон кэлэн туттуон сөп. Манна биһиги ыытыахпытын сөп видеоконференциялары, семинардары ыытыахпытын сөп. Ата киһи биһи нэһилиэнньэбит туохха наадыйарынан үлэлиир центр буолар. Саха сирин үөрэххэ, спорка уонна общественнай үлэҕэ ситиһиилээх оҕолоро Ил Дархан Саҥа дьыллааҕы харыйатыгар кыттыахтара. Ол иннинэ кинилэр гражданскай форумҥа кытыннылар, республика сайдыытыгар туһуламмыт бырайыактары оҥордулар. Оҕолор киин куоракка биэс сиргэ түмсэн барыллары толкуйдаатылар. Ол иһигэр Мииринэй улууһун оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оскуолаҕа муһуннулар. Кинилэр гражданскай көҕүлээһин, волонтер хамсааһына, ис кыаҕы сайыннарыы, сырдатар иһитиннэрэр эйгэҕэ үлэ, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу, тылы, культураны харыстааһын тула үгүһү ырыттылар, дьүүллэстилэр. Төрөөбүт төрүт культурабыт сүтэн эрэр курдук дии. Ону ону улаханнык хайыннарыахпын баҕарабын. Ол иһин бэйэм ол үөрэххэ бараары гынабын. Именно этнохудожественное творчество диэҥҥэ ити фольклор өттүнэн уопсайынан. Төрөөбүт төрүт культурабытын сайыннарыахпытын наада дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин төрөөбүт төрүт культураҕын билиэхтээххин буоллаа дии. Ол иһин оннук сайыннарыахха наада дии саныыбын. Эбэҥки историятыгар олоҕурбут Ньылтык мультипликационнай киинэ уһуллан бүтэн фольклор уонна музыка түмэлигэр көрдөрдүлэр. Мультфильмы түмэл үлэһиттэрэ хотугу төрүт норуоттар тылларын харыстыырга туһуламмыт республикатааҕы тосхолунан таһаардылар. Ньылтык эбэҥки норуотун кэрэ кыыһа кини уобараһынан сырдык өрөгөйдүүрэ, кэрэ кыайара ойууланар. Мультигы куукуланы оҥорон, геройдар тылларын-өстөрүн артыыстар саҥаран, сыл аҥара курдук үлэлэстилэр. Бу чааска тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук күн устата биһиги ханаалбытыгар сахалыы тыллаах сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Итиэннэ сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына биһиэхэ өрүү сайтарбытыгар эһиэхэ анаан сонуннар тахсаллар. Ол курдук НВК онлайн уонна ЯК 24 сайтарга киирэҥҥит бу сонуннары көрүөххүтүн сөп. Онтон күннэтэ биһиги көрөөччүлэрбит сулустар кэпсээннэрин күүтэллэр, кэтэһэллэр. Дьэ, үүммүт күммүтүгэр сулустарбыт биһиэхэ тугу сүбэлииллэр, тугу кэпсииллэр эбитий? Салгыы көрөбүт. Хой бэлиэлээхтэр. Бу күннэргэ бэйэҕин иһиллэн, сэрэйэр дьоҕургун туһан, көхтөөх, айымньылаах буол, ол үтүө түмүктэри аҕалыа, үлэҕэр сэрэхтээх буол. Оҕус. Айан үлэ-хамнас ситиһиилээх буолуоҕа. Сытыы-хотуу тугу баҕаралларын билэр дьон ордук ситиһиилэниэхтэрэ. Саҥаҕа, сонуҥҥа аһаҕас буол. Кыаххын, сатабылгын толору туһанан саҥа эйгэни арыйыаххын сөп. Игирэлэр, улахан уларыйыылар саҕаланыахтара. Саҥа билсиһии күүтэр, үлэни уларытар туһунан этии киириэн сөп. Олоххун бэйэҥ хонтуруолгар ыл, дьон тылын, саҥатын истимэ. Араак, бүгүн кэскиллээх үүнүүнү-сайдыыны түстүүр күн үүннэ. Көмөлөһөөччүлэр көстүөхтэрэ эрээри, кинилэртэн сорохторо бэйэлэрин интэриэстэрин туруулаһыахтара. Барытын чэпчэкитик ылынарга кыһалын, айымньылаахтык сыһыаннас, дьон итэҕэстэриттэн, мөлтөх өрүттэриттэн иҥнимэ. Хахай, эрдэ толорбут үлэҥ манньатын тутуоҥ. Бүгүн туох эрэ атыны, уратыны оҥорорго кыһалын. Бүгүҥҥү күнү чугас дьоҥҥор анаа. Кыыс, түргэн быһаарыыны, кытаанах санааны ирдиир, сыалы-соругу толорорго үчүгэй кэм кэлбит. Дьыала барыта сатаныа, табыллыа. Күүппүтүн-кэтэспитин курдук буолбатаҕына, санааҕын түһэримэ. Ыйааһын. Үҥэн-сүктэн көрдөһөргө бырастыы гынарга тоҕоостоох күн. Ол дууһаҕын ыраастыа уонна эйиигин саҥа күүһүнэн-уоҕунан толоруо. Тус олоххо элбэҕи уларытарга кыах көстүө. Онуоха эйииттэн күүстээх баҕа санаа эрэ наада. Скорпион, былааныҥ төһө кэскиллээҕин өссө төгүл ырытан, толкуйдаан көр. Дьону кытта алтыһарга, үөрэх саҥа түһүмэҕин саҕалыырга тоҕоостоох күн. Сорохтор үүнэр сылга болҕомтолорун туохха туһаайалларын талар кэмнэрэ кэлбит. Охчут, көхтөөх хамсаныылаах, сүүрүүлээх-көтүүлээх дьыалалар ситиһиини аҕалыахтара. Айар үлэһиттэр, талааннарынан дьону үөрдэр, кынаттыыр дьон бүгүн ордук табыллыахтара. Чубуку, бүгүҥҥү ситиһиилэрин бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаахтар. Дьону кытта алтыһарга туох эрэ табыллыбат буоллаҕына, бэйэҥ быһыыгын-майгыгын көрүн. Бүгүн суолталааҕы былааннаабатыҥ, саҥаны саҕалаабатыҥ ордук. Күрүлгэн, дьыалаҥ төһө табыллара дьону салайар дьоҕургуттан тутулуктаах буолуоҕа. Тыл көтөҕөн баһаамы ситиһиэххин, инниҥ диэки сыҕарыйыаххын сөп. Тус олоххо чугас киһигэр кыһаллар-мүһэллэр, кини көрдөһүүтүн ылынар, баҕа санаатын таба таайар үчүгэй буолуоҕа. Балыктар, үп-харчы дьыалатыгар тохтообокко аһары барарыҥ үчүгэйгэ аҕалыа суоҕа. Бүгүн барытыгар атын дьону буруйдуу сатыаҕыҥ. Ону тэҥэ туох эрэ улахан суолталааҕы билиэҥ, олус туһалаах сүбэни истиэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска тэттик сонуннары истэр, көрөр бириэмэбит тосхойдо. Бастакы сонуммутун бу чааска кэпсиибит. Ол курдук, Саудовскай Аравияҕа аҕыс кырыылаах уу үрдүгэр турар саҥа Оксагон диэн ааттаах куораты тутуохтара. Саҥа куорат Кыһыл муораҕа тутуллара күүтүллэр уонна бу дойдуга порт логистическай киин буолара былааннанар. Маны таһынан туризмҥа эмиэ улахан эрэли уураллар. Быһа холоон номнуо 2030 сылга 90 000 киһи олохсуйуо диэн сабаҕалыыллар. Куорат иэнэ 48 квадратнай километргэ тэннэһиэҕэ. Дьэ олус табыгастаах сабыс саҥа куораты тута сылдьаллар эбит Саудовскай Аравияҕа. Онтон бу туризм уопсайынан билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ олуһун диэн тарҕанан турар дии. Киһи ханна эрэ баран сынньаныан баҕарар, ханнык эрэ дойдуну көрүөн баҕарар. Онтон бу ааһан эрэр 2022 сылга Арассыыйа үгүс олохтоохторо араас дойдуларга итиэннэ дойду иһигэр турист быһыытынан сылдьыбыттар ханнык дойдуга ордук сылдьаллар эбитий? Бастакы миэстэҕэ Турция. Тас дойдуга барааччылар ахсааннарыттан 23 бырыһыана бу дойдуга баран сынньаммыт. Онтон Армения кэлэр эбит 15%, Узбекистан 8%, Кыргызстан 8% уонна Азербайджан 7%. Дойду иһигэр эмиэ дьон-сэргэ көхтөөхтүк сынньаммыт туристар ордук Москваны талаллар эбит. 30%. Ол кэннэ Петербург кэлэр 14%, үһүс миэстэҕэ Сочи 8%, онтон Махачкала 4% уонна Калининград эмиэ 4%. Сыл устата тас дойдуларга көтөргө авиабилиэттэр 67 бырыһыанынан үрдээбитин бэлиэтииллэр. Дойду иһигэр бу көрдөрүү 18 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Ол да буоллар, ааһан эрэр сылга ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ туристар ахсааннара быһа холоон балтараа төгүл үрдээбит. Дьэ бу курдук биһиги сарсыардааҥҥы тэттик сонуннарбытын көрдүбүт, эһиэхэ анаан кэпсээтибит. Оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин кытта 9 чааска диэри бииргэ буолун, ол курдук сотору кэминэн биһиэхэ үҥкүүлээ бырайыак кыайыылаахтара ыалдьыттыахтара. Бу субуотаҕа кыайыылаахтар ааттара биллибиттэрэ. Ол курдук Виктория Маркова уонна Гаврил Непомнящайдар кинилэр кыайыылаах буолбуттара сотору кэминэн биһиэхэ кэлиэхтэрэ уонна биэриибит бүтэһик чааһыгар Махтал этно-фольклорнай үҥкүү ансаамбылын салайааччыта, хореографа уонна биир идэлээхтэрэ учуутал, учуутал кэлэн ыалдьыттыаҕа. Онон оттон биһигини кытта бу чаас устата бииргэ буолун. Ону тэҥэ WhatsApp нүөмэрбитигэр иһитиннэрии киирэр. Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ ас-үөл ярмаркатыгар кыттан, бастыҥ нэһилиэк аатын сүкпүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни диэннэр бу сарсыарда Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин эҕэрдэлээттэр бастыҥ нэһилиэк буолбутунан. Ситтэлэргэ эҕэрдэ, күндү көрөөччүлэр, салгыы тохтобул. Күн көдьүүстээх буоллун, таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт бука бары көрөөччүлэрбитигэр. Икки сыл ынараа түгэр гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын үөрэтэр институт өрөспүүбүлүкэтээҕи көрбөттөр бибилэтиэкэлэрин кытта дуогабар баттаһан «Под сиянием севера» диэн саҥарар кинигэ таҥан таһаарар бырайыак үлэтин саҕалаабыта. Бу холбоһуктаах үлэ түмүгэр хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан алта айымньылаах саҥарар кинигэ хомуурунньугун сүрэхтэниитэ буолан ааста. Өрөспүүбүлүкэтээҕи көрбөттөр библиотекалара биоһонтон тахса сыллаах үлэтинэн тыһыынчаттан тахса кэриҥэ араас хабааннаах саҥарар кинигэлэри таһаарда. Бу кинигэлэр баһыйар үгүстэрэ сахалыы тыллаахтар, оттон хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларынан кинигэ суоҕун кэриэтэ. Ону учуоттаан бу тахсыбыт саҥарар кинигэлэр өрөспүүбүлүкэбит хотугу улуустарын ааҕааччыларыгар эбээн, эбэҥки уонна дьукаагыр тылынан уус-уран уонна фольклорнай айымньылары көҥүл истэр кыах биэрэр. И вот сегодня мы уже первый итог этого проекта представляем. Значит, сотрудники нашего, одного из наших структурных подразделений, уникального структурного подразделения Северной филологии приняли активное участие для озвучивания фольклор, текстов фольклорного и литературного наследия на, написанных значит, на языке коренных малочисленных народов Севера. Уопсайа бу бырайыакпыт чэрчитинэн алта кинигэ ааҕылынна. Ол курдук эбэҥкилии, эбээннии, юкагирды тылларынан. Уонна бүгүн хоту улууска сытар киин библиотекаларга биһиги бу кинигэлэри бэлэх ууруохтаахпыт. Инникитин бу бырайыакпытын өссө салгыыр былааннаахпыт. Дьиэтэ-уота суох ускул-тэскил сылдьар дьон тымныы, тымныы кыһыны хайдах туорууллара буолуой? Бу туһунан биһиги кэриспэндьиэммит Николай Федоров билистэ. Автовокзал района. Дьиэтэ-уота суох дьон ордук мустар сирэ. Сылаас тохтобул иһигэр киирэн ускул-тэскил сылдьааччылар иттэ турар буолаллар. Ону автобус күүтэ турар дьон туох дии саныырый? Дьэмэки буоллаады. Маатырылыы куотуруулуу олорор буолааччылар эрит көрдөххө. Оттон ол, конечно, наһаа дьөйө хуохханан баран, ханнантан хайыахтарай? Дьиэ тутан биэриэххитин наада, хантан интернаттарга. Итини дьоннору эмиэ урут баар этилэр дьэ, хомуйаллар этэ дии. Туохха түбэспиттэрин эмтээн, үтүөрдэн, сыбаҕар көнө этилэр. Потому что хораат манна охсуһа буолааччылар постоянно сайын кыһын итирэн баран буолааччылар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи социальнай хааччыйыы кэлин киинин тирэх тэрилтэтэ 25 сыл устата араас дьылҕалаах дьону көрөн-такайан кэллэ. Биллэн турар, дьиэтэ-уота суох дьон кыһалҕатын биир киин сатаан быһаарар кыаҕа суох, ол эрэн биир да киһи көнө суолга турдаҕына улахан кыайыы буолар. Аҥаардас бу сыл саҕаланыаҕыттан кииҥҥэ уопсайа 501 киһи киирэн таҕыста. 25 сылтан тахса ускул-тэскил сылдьар дьоҥҥо көмө оҥоробут. Манна биир ыйтан алта ыйга дылы аҕа койка миэстэҕэ олорон эрэннэр социальнай көмө оҥоробут. Тирэх социальнай киинигэр койка миэстэ хаһан да босхо тураахтаабат. Ким эрэ тахсаатын кытта тутатына атын киһини киллэрэллэр. Кэнники кэмҥэ бэрдии сылдьар дьон ахсаана элбээбитэ бэлиэтэнэр. Социальнай хааччыйыы киинэ бу маннык сылдьар дьоҥҥо анаан-минээн аахсыйа тэрийэр. Халыҥ таҥаһынан хааччыйан, сылаас аһынан аһатан, итии чэй кутан күндүлүүллэр. Оттон сыл аайы эдэр саастаах эдэр да дьоннор буоллуннар, дьахтар да өттө буоллун элбии турар курдук. Ол иһин оттон бу үлэбитин биһи күүскэ үлэлэтэбит. Тирэх иһигэр итириги итирбитин аһарар санитарнай эмтиир тэрилтэ үлэлиир. Бу манна хас күн ахсын уончака киһини аҕалаллар. Ускул-тэскил дьиэтэ-уота суох сылдьар дьон тирэх киин туһунан баарын бары бэркэ билэллэр эбит. Үгүс киһи онно киирээри дьулуһар. Эрээри миэстэ тиийбэтиттэн сылтаан подъездтарынан дьиэ анныгар хоно сырыттахтара. Николай Федоров, Илья Жараев, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги ханаалбыт сылтан сыл аайы сонунтан сонун, саҥаттан саҥа бырайыактары эһиэхэ сүрэхтиир. Оттон бу үгэскэ кубулуйбут сылын аайы ыытыллар үҥкүүлээ бырайыак бу субуотаҕа түмүктэннэ, кыайыылаахтар ааттара номнуо билиннилэр. Онното бу сарсыарда тута кыайыылаахтары биэриибитигэр ыҥырдыбыт. Ол курдук Виктория Маркова уонна Гаврил Непомнящайдар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт бастатан туран тобу улахан бырайыакка кыайыыгытынан ситиһиигитинэн эҕэрдэлиибит уонна олох эппиккэ диэри бииртэн биир чаҕылхай бу бэрэстэбиитэллэри кыттыылаахтары кытта бииргэ күөн көрсөҥҥүт онтон уопсай барыллаан түмүгүнэн кыайыылаах буолан таҕыстыгыт дьаттан улахан үлэттэн тахсар буоллаҕа дьэ маннык кыайыы хайдах бу бырайыакка кэлбиккитий уонна төһө улахан үлэ буоллай баһаалыста Мин бэйэм Саха национальнай культура компанияҕа продюсерынан үлэлиибин. Михаил Сергеев үҥкүүлээх бырайыак продюсера миигин кытта биир хоско олорон үлэлиир курдук биир күн арай киирэн кэлбиппэр Виктория Маркова диэн бараманнык кыннылар бары олорон эрэннэр хайдах буолуутуй диэн Сээн үҥкүүлэҕэ кыттан эрэҕин диэтилэр. Ой, ох, ох, мин хас даҕаны каснаһадаабытым онтон четтон хайдах Дьэ бэйэҕин боруобалаан көрөөр. Онно хаһан диэбиттэрэ. Ол иһин Сөбүлэстиҥ. Бэйэҥ опыттаах буоллаҕыҥ дьэ ол аата урутуруккаттан Ото бу бырайыак уратыта туох дии быйылгы уратыта били хаһан эрэ үҥкүүгэ сыһыаннаах үҥкүүлүү сылдьыбыт киһи хореографы кытта үҥкүүлүөхтээх диэн дии. Ону эн хантан бастатан турар саха сахала саха сиэринэн отто биссиһиттэн саҕала хантан сылдьаҕыный уонна хаһан ҥыттан бу кыра ааскыттан үҥкүүлээбитин. Мин Бары билэллэр олорор Чурапчыттан сылдьабын. Чурапчы музыкальнай школатын бүтэрбитим, хореографияны. Ол онно бастакы класстан сэттис класс үҥкүүлээбитим. Онтон оскуоланы бүтэриэхпэр дылы Дьэрэҥкэй оҕо ансаамбылыгар сылдьыбытым. Дьэрэҥкэйдээн тахсыбытым оҕо оҕо сааһым тухары диэбит курдук. Онтон ол кэнниттэн уже били бүтэрэн бараммын үҥкүүлээбэтэҕим. 25 сыл тухары үҥкүүлээбэккэ гынан бараммын дьэ бу бу быйыл кэлэммин дьэ тыын ылан дии. Себато Гаврил Непомнящий бу үҥкүүлэ бырайык кыайыылааҕа билигин устудьуоҥҥун иккис курска үөрэнэҕин уонна бу култуура коллеһын бүтэрбитиҥ дии. Бэйэҥ хореограф идэлээххин. Онтон бэйэҥ хантан төрүттээх киһи буолаҕыный уоннаттан бу үҥкүү диэн эн тус олоххор туох суолтаны ыларый? Мин Амматтан дьон, Амма бүтүнүттэн үҥкүү булланата мин олохпун уже үҥкүүнү кытта хайаастаҕым дии. Ситимнээбитин. Аа, уже үҥкүүлээтэхпэ табыллыбаппын диэбит курдук уонна бу СУФУга үөрэнэбит, онон уран үҥкүү коллективыгар үҥкүүлүүбүт. Онон үҥкүүлүүрүм буолуо дальше мир. Онтон бу иккиэн үҥкүүһүт, үҥкүүгэ сыһыаннаах дьоҥҥут диэтибит, оннуттан хаамай бырайыакка уустук туох эбитти, туох дии санаатыгытый? Туохха ордук ыарырҕаттыгытый? Онута иккиэн үҥкүүгэ сыһыаннаах дьоннор буолар быһыытынан били биир уопсай тылы буларга, өйдөһөргө арый да чэпчэки буолуо дии? То миэхэ били уже хаста эмиэ эппитим образка киирээһин миэхэҕэ ыарахан оҕус курдук буолбута. Били үҥкүүнү үчүгэйдик билбэккин буоллаа дии биир неделя иһигэр туруора охсон, ону барытын били өйгөр хатыаххын наада буоллаа дии. Оны өссө плюс онтуотун буллаҕына образтыыгын. Сөп, бу бары даҕаны бэлиэтиэн бэлиэтээн көрбүт буолуохтаахпыт олох тематиканнан арааран быйыл хайаатылар дьэ олус диэн интириэһинэй көрөргө онтон үгүс көрөөччү даҕаны көрөн сэргээбит буолуохтаах. Онтон бу кыдьык ити этэн аһарбытын курдук образка киирии бу артыыстааһын олох били үҥкүүттэн эпиккэ диэри айымньы оҥорон таһаарар буллаххытчы. Онтон төһө өр бэлэмнэнэр этигитий, уопсайынан төһө долгуйар этигитий уонна бу үҥкүүнү хайдах туруорбуккутуй, хайдах бэйэ-бэйэҕитин кытта уопсай тыл булбуккутуй кэпсээҥ эрэ. Русскотыл кэрэтиит. Онтон биһи били туох субуотаҕа буолар эфир, онтон баскыһынньаҕа баран ханньан диэбит этэрһэ Ганя таһынньабыт, онтон понедельниктан уже хаҕалаан били хороҕор булаа бэйэтэ уже туруорбут буолааччы, били улахан аҥарын барытын били тугун уруһуйун барытын туруорар. Онтон мин тиийэммин ону хордун хордун ыйыттан хорох движенияларбын олох ынырыктык олох били хатаабаппын булааһын биир сылбын даҕаны. Оттон үҥкүүлээх бырайыак эһиэхэ туох саҥаны биэрдэний, тугу арыйданый? Гаврил баҕыста. Тугу арыйдайа? Мен Түмэхнээҕэр хаҥа суол арыйдайа саныыбын, хаҥа туох онно ханна эмит баҕар үлэлии барарбар суол арылыннайа саныыбын. Тон туох хаҥа доҕоттордонум дии саныыбын, то доҕоттордонунаан дьыбытта. Үчүгэй дьоннор бары Бааларын кытта туох Биир дьиэ кэргэн курдук били баралларыгар били туоруулларыгар хомойоҕон хаалалларыгар үөрэҕин диир курдук били чуобааны били эфир буолаары турдаҕына били бэлэмнэнээһиҥҥэ хайыы чуобааны олорон эрэ кэстэбит. Олох ыкса доҕордуу буоллаххытчы уонна бары кыттыылаахтары кытта. Ото дьэ Кылаан кыайыыны иһитистигит бу субуотаҕа, дьэ ол туһунан кэпсэтиэххэ. Бу финалга киирэн бараҥҥыт олуһун диэн долгуйбуккут буолуо уонна бу эһиги кыайыылаах буолбуккутугар дьэ хайдах этэй? Итэҕэйбэтэҕим. Тын соһуччу бөҕө буолла. Тын хайдах эрэ бile тын хин эрэнэр бөҕө буоллахпыт дьэ. Ой. Онтон мунна Тым бэппин соһуччу баайда. Анан хаатар бile быһа эфирге эм болар республика барыта көрөн олорор деген тух дииргин хаҥатаан булбаккын хаҥараргын. Быйылгы күрэххэ олус дьоҕурдаах, күүстээх дьон кытыннылар дии. Эһиги бэйэҕит кимнээҕи бэлиэтии көрдүгүтүй, ханнык баарыны уонна кимнээҕи кытта илин-кэлин түһүстүгүт? Это күрэх уже номнуо бүттэҕэ дии. Ону билигин туох диэн санааҕалаҕытый? Это миэхэ кимнээх Альберт Никитин уонна Люба Васильева кыайыахтара дии санаабытым уонна эбэтэр Гошалаах Василена. Дьэ, көрөрбүт курдук бу араас тематикаҕа, араас норуоттар үҥкүүлэрин барытын үҥкүүлээбиттэр бу бурятскай үҥкүүнү көрбүппүт марын. Бу хахалы үҥкүүнү көрө олоробут уонна бу курдук кылаан ситиһиилэммиттэрин бу быстах видеонан көрөн харабыт. Дьэ, кыайын иһитистилэр олус үчүгэй. Бу Виктория уонна Гаврилга эһиэхэ үгүс элбэх сүгүрүйээччилэммит буолуохтааххыт. Ол курдук мин билэбин диэнсэ бу биэриигэ эһитини көрөн олус элбэх киһи кыайыны баҕарбыта, эһиэхэ ыалдьыбыта, онуттан кэлэннэр эһиэхэ тус бэйэлэрэ биэриигэ кэлэннэр аһаҕас эпииргэ көрөөччү быһыытынан кэлэн ыалдьыбыттара уонна бэлэх туттарбыттара. Онон оттон бу бырайыак эһиэхэ үгүс маннык тугу бэлэхтээбит буолуохтаах, аһаҥаны бэлэхтээбит буолуохтаах, ону тэҥэ үгүс били маннык дьон хараҕыгар тахсан буоллаҕа дии дьон хараҕыгар тахсан били бэйэҕит олус үчүгэйдик көһүннэххит атыннык атын образ Уонна бу өйөбүл буолбут дьоҥҥутугар дьэ эһиги тылгытын истиэхпитин баҕарабыт махтал тылгытын Оттон бастатан туран оттон кэргэммэр аан били кыратык хайдах эрэ өр токуйдаабыта оттон хайдах оттон республика барыта көрүө дии хайдах эрэ уотах таайын дии хайаатаабыт онтон все ладно боруобалахха дьон буолбут онтон бастакы эфир ааста ой наһаа үчүгэй эбит дии Махтал Гаврил олох кылгастык Мин эмиэ кэргэммэр махтаныам этэ мин кэргэним эмиэ сөбүлээбэтэҕэ хантан барыаххыный кэһэҥҥэ алла сылдьаҕын диэбитэ Онон бу ыалдьыбыт дьоҥҥо барыларыгар махтаныахпын баҕарабын, манна кэлэ сылдьыбыт дьоммор Махтанабыт, дьэ кыайыгытынан ситиһиигитинэн эҕэрдэлиибит. Саргылаах саҥа күн барахсан эмиэ тиийэн кэллэ биһиги дойдубутугар бу үүммүт күн эрэли үөскэттин, бука бары үөрэбит, көтөбүт, үчүгэй настроениелаах бу күнү көрсөбүт. Биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт, ол курдук эйгэ биэриигэ ааһан эрэр сылга ылыныллыбыт күннээҕи олоххо сыһыаннаах саҥа сокуоннар, сокуоҥҥа уларыйыылар уонна үпкэ сыһыаннаах туох саҥа бу 2022 сылга киирбитин туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Биэнсийэ тула куруук үгүс ыйытыы үөскээччи, онно хоруй эмиэ булуохха сөп. Хоруйдуоҕа Биэнсийэ пуондатыттан Матрена Анимпадисова ыалдьыт баар буолуоҕа. Ол курдук 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар биэрии саҕаланыаҕа ыытар биһиги биир идэлээхпит Ольга Пухова. Эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүҥ. Ону тэҥэ күндү көрөөччүлэрбит 10 чаас 15 мүнүүтэҕэ быһа эпииргэ саха сатаабата суох биэрии баар буолуоҕа. Манна илиилэригэр ураты дьоҕурдаах дьоннор олус үчүгэйдик бу биэриигэ кэлэннэр сиһилии дьарыктарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ саха сатаабата суох биэрии кинигэ оҥорбута билигин иккис чааһа атыыга тахсара күүтүллэр. Онон күндү көрөөччүлэригэр эһиэхэ эрдэттэн сайаапка биэрэргитигэр көрдөһөллөр. Ол курдук эрдэ сайаапка биэрбит дьоҥҥо чэпчэтии, эһиэхэ тэттик сүбэлэрдээх, олоххо-дьаһахха тэттик сүбэлэрдээх халандаары бэлэх уунуохтара. Билсэр нүөмэргит 8 914 275 73, ону тэҥэ 8 924 599 96 09 нүөмэргэ эрийэҥҥит, суруйаҥҥыт эһиги сайаапкаларгытын биэрэ олороорун диэммит этэбит. Оннук. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ WhatsApp иһитиннэриилэр киирэллэр, эҕэрдэлэр, тапталлаах үтүө мааны кийииппитин, саҥаспытын Дьокуускай куоракка олорор сэттис нүөмэрдээх оскуола алын кылааһын учууталын Яковлева Светлана Ильиничнаны олоҕун кэрэ-бэлиэ кэминэн төрөөбүт күҥҥүнэн ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиибит, эйиэхэ уонна дьиэ кэргэҥҥэр мэлдьи ситиһии эрэ эҥэрдэстин куруук дьол-соргу эрэ тосхойдун, уруй-туску айхал-мичил буолуохтун Бүлүүттэн, Санкт-Петербургтан Яковлевтар, Марк Күөлтэн Петровтар суруйаллар. Бу курдук истин эҕэрдэлэр бу сарсыарда биһиги биһиэхэ киирэллэр ааҕабыт Горнай Мытааҕар олорор бырааппытын Павлов Михаил Михайловыһы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр дьолу, чэгиэн буолууну, бу курдук дьиэ кэргэҥҥэр күүс-көмө буолан, арчылыы, араҥаччылыы сырыт Бэрдьигэстээхтэн эн аймахтарын диэннэр олус үчүгэй эҕэрдэ көтөн түстэ. Оннук Күөрдэмнээҕи народнай театрбыт 25 сылын туолла диэбиттэр. Хотуттан-соҕурууттан араас сылларга сыанаҕа оонньообут артыыстарбыт кэлэн уруккуну-хойуккуну санаһан ыллаан, туойан, үҥкүүлээн, илии тутуурдаах өттүк харалаах тарҕастыбыт. Театрбыт өссө сайда чэчирии турдун, тупсуун уола Саян суруйар. Көрдемнэргэ эҕэрдэ! Ото күндү көрөөччүлэрбит 9 чааска диэри биһиги биэриэбитин кытта бииргэ тэҥҥэ буолун диэммит этэбит уонна то билигин эһиэхэ анаан сарсыардааҥы сонуннары. Сонуннары көрөҕүт, дорабыларын. Өрөспүүбүлүкэтээҕи олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтин туһанааччылара уу счетчигын көрдөрүүтүн төлөпүөн нүөмэринэн WhatsApp нөҥүө биэрэхтэрин сөп. Чат-бот ону салгыы аахтара ыытар. Итии уонна тымныы уу счетчиктарын көрдөрүүтүн хас ый сүүрбэһис чыһылатыттан 25-гэ диэри ылаллар. Хойутаппакка ыытыы туһаммыт өҥөҕүтүн сөпкө суоттуулларыгар көмөлөһүөҕэ. Маны сэргэ виртуальнай көмөлөһөөччү сирэй счеккут нүөмэрин уонна иэскит сууматын билэргитигэр көмөлөһүөҕэ, салаа тэрилтэлэр нүөмэрдэрин, саахал таҕыстына биллэрэргэ диспетчер нүөмэрин этиэҕэ. Хомунаалынай өҥөнү төлүүр ньыманы талары уонна ыйытыыларга хоруйу көрдөрүөҕэ. WhatsApp төлөпүөнүн нүөмэрин аллара экраҥҥа көрөҕүт. Дьокуускай куорат общественнай транспорын систиэмэтин саҥардыы чэрчитинэн Союз авто тэрилтэ автобус бырайыаһын 405 солкуобайга диэри үрдэтэр туһунан этии киллэрдэ. Автобуһунан таһааччылар этэллэринэн, сыананы үрдэтии, общественнай транспоры көрүү-истии, сапчаас, уматык сыаната үрдээн иһэринэн төрүттэнэр. Бу туһунан куорат баһылыга Евгений Григорьев пресс-конференция кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол эрээри бу эмискэ олус улахан үрдэтии барыта инфляция чэрчитинэн буолуохтаах, онон бу боппуруоһу өссө да быһаарсыахпыт диэн мэр Евгений Григорьев бэлиэтиир. Ньурба улууһугар норуот көҕүлээһинин сылын чэрчитинэн 200-тэн тахса бырайыак өйөбүл ылан олоххо киирбит. Бүлүү бөлөххө бастакы уонна соҕотох эттэн араас бородууксуйаны оҥорон таһаарар дьоҕус сыаҕы Октябрьскай нэһилиэккэ Уһук Илин гектар программанан сир ылан, эбийиэгин тутан, оборудованиетын таҥан, туруоран, биллэр урбаанньыт Альберт Васильев арыйда. Эбийиэги от ыйыттан саҕалаан, оборудованиетын толору аҕалан, таҥан сыах билигин толору үлэлииргэ бэлэм. Манна элбэх үлэ барбыт. Биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн 1 миллион үбү биэрэммит бу оборудованиетыгар манна барыта туох баар полный цикл. Ол иһин ньурбалар бэйэбит бу хоттоҕуна бэйэбит бородууксуйабытын араас оҥоһуктары оҥорон таһаарарыгар оборудование барыта кэлэн турда. Дьиэтэ сылааспаҕа дии. Бэйэтэ технолог үөрэхтээх, туохтааҕына технологическай нормативтары ирдэбил түбэһинэн тутуллубут. Дьокуускай национальнай гимназиятын оҕолоро дойду тэбэр сүрэҕэр араас жанрга ытыллыбыт позиция фестивальга үрдүк ситиһилиннилэр. Бу күннэргэ гимназия тохсус А кылааһын үөрэнээччилэр Москва куоракка ыытыллыбыт норуоттар иккардыларынааҕы ахсыс фестиваль-конкурска норуот үҥкүүтэ номинацияҕа Гран-при хаһаайынынан буоллулар. Кылааска 30 оҕо үөрэнэриттэн 10 аҕыһа бастакы кылаастан үҥкүү алыбар ылларан утумнаахтык дьарыктанар. Бу сыллар тухары оҕолор араас фестивальга, куонкуруска ситиһиилэрэ үгүс. Сүрүннээн норуот үҥкүүтүн толороллор. Кинилэри хореограф Лена Ылахова бэлэмниир. Бу оҕолор уопсайынан первый класстан үҥкүүлүүллэр. Араас куораттарга сылдьыбыттара, араас күрэхтэргэ сылдьыбыттара. Онтон бу 9 сылы быһа үҥкүүлээн улахан ситиһиибит бу ити гран-при буолар быйылгы. Международный күрэхтэһии кыттыыбы позиция диэн. Аны онту киһи кыттыбыта. Биһин күйбүт сахалыы үҥкүүтэ уонна хотун күнүн күлээппит. Саха сириттэн икки оҕо уонна ДНР-тан биир оҕо Саҥа дьыллааҕы баҕа санаатын Ил Дархан толоруоҕа. Айсен Николаев баҕа санаа харыйата Арассыыйатааҕы аахсыйаҕа кыттар Бу миигин кытта ыра санааҕын оҥор аһымал бырайыак тэрээһинэ буолар. Оҕолор дьикти баарыгар итэҕэйэллэр уонна эрэнэллэр. Миэхэ, биһиги республикабытыттан икки оҕо ыра санаата уонна ДНР-тан уол оҕо баҕа санаата тигистэ. Саха сириттэн 13 саастаах Дарина Куликова гитараланыан баҕарарын суруйбут. Оттон Тихон саҥарар динозаврданыан ДНР-тан 9 саастаах Илюша тюбин баҕарарын эппит. Оҕолор ыра санааларын хайаан да толоруом, Саҥа дьыл, алыптаах кэм, баҕа санаа туолуута диэн регион баһылыга этэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, эскүтүн эһиги сонуннары көтүтэн кэбиспитэ буоллаххытына, як сүрбөтү.ру тэҥэ НВК онлайн диэн сайтка киирэн ааҕыаххытын сөп буолар. Оттон бу ааһан эрэр сыл 2022 сыл республикаҕа ийэ сылынан биллэриллибитэ. Оттон Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү нэһилиэгин олохтооҕо Варвара Петровна Ильина 10 оҕону көрөн-истэн атаҕар туруорбут билигин кини 84 сааһыгар сылдьар дьоруой ийэ буолар. Бу туһунан кини туһунан Дая Барашкова бэлэмнээбит матырыйаалыттан сиһилии билсиэххэйиҥ. Оччотооҕу кэм дьоно төһө да уустук кэмҥэ олордоллор, олох очурдарын эрдээхтик аһаран, сиэрдээх олоҕу уһансыбыттарын 14 хаарын уулларбыт Варвара Петровна Ильина бэйэтинэн туоһулуур. Тырахтарыыс идэтин баһылаан, 10 оҕону төрөтөн, бары үлэҕэ аҥаар кырыатыттан ылсан, сирдээҕи олох дьолун өрө туппут киһи буолар. Куоракка манна сэттэ кылааһы бүтэрэн бараммын, куоракка бараммын. Тырахтарыыстар куурустарыгар үөрэнэммин тырахтарыыс идэтин ылан бу дойдуга үлэлии кэлбитим. Ол кэлэн аргы Илиин хаппытым Уйбаанабыс диэн киһилиин холбоһоммут, ыал буолбуппут, уон оҕоломмуппут. Уонна бэйэм былаана бэкээринэҕэ үлэлээбитим. Эргиэҥҥэ сүүрбэтэ тахха сыл үлэлээбитим уопсайынан. Бу манна бу нэһилиэккэ балтараа тыһыынча киһи олорор этэ. Ону барытын килиэбинэн хааччыйар этим. Сылаас илиитин иминэн иистэнэн, оҕолоругар, сиэннэригэр арааһы барытын тикпит. Итиэннэ сөбүлүүр дьарыга хаһыат, кинигэ ааҕыыта, бэл, сканворд таайааһына эбит. Иистэнэбин. Тугу-тугу иистэнэҕий? Бу маннык өрбахыыгынан бу аттарабын. Уонна бу эргэ таҥастары аттааммын бу көбүрүк оҥоттуубун. Онтойдарбын кыргыттарбар, кинииттэрбэр бэлэхтиибин. Уонна ити үтүлүк тигэбин. Илья тахтаҥаһын тигэбин уонна хараҕым үчүгэй эрдэҕинэ түүлээх таҥаһынан бэргэһэ тигэр этим, бэргэһэ арааһын тигэр этим, унтууну тигэр этим. Халлаан да хараҥа, хаһыаппын да кыайан аахпаппын бу хараҥа буолан. Күүп хаһыакка уһурунабын уонна Үөһээ Бүлүүгэ скобордбор таайабын сөбүлээммин араадьыйабын. Үлэ бэтэрээнэ, эргиэн туйгуна, герой ийэ Варвара Петровна саамай сүрүнэ оҕону үлэнэн иитиэхтээххин диэн эдэр дьоҥҥо сүбэлиир. Биһи бэйэбит эрэ була ийэбит таҕабыт таһуах холобура. Бэйэбит көрүнэбит. Оҕолорум бэйэ-бэйэлэрин көрсүһэллэр. Уонна ол кыра эрдэхтэринэ барыларын үлэҕэ үөрэтэлиир этим. Үлэлэрин, дьиэ үлэтин, тас үлэни, ис үлэни түҥэтэлээх эһэбин. Оннук үлэнэн ииппитим уопсайынан. Онон мин сүбэлиэм этэ эдэр ийэлэргэ оҕолоргутун кытаатан үлэннэн иитиҥ диэн баҕа санаалаахпын. Ийэбит биһигини оҕо эрдэхпититтэн үлэҕэ үөрэтэн, сир астааһыныгар отонноон, хаптаҕастаан, моонньоҕонноон сир аһыгар илдьэ сылдьар этэ. Оннуттан туохха барытыгар ийэбит үөрэтэр буоллаҕа дии. Уон оҕолонон мин холобура аҕыс оҕону кэннибиттэн көрсөммүн ийэбэр көмөлөһөн, барыларын биэбэйдэһэн, оттон көмөлөһөн улааттаҕым дии. Варвара Петровна элбэх оҕону атаҕар туруоран, ийэ буолар үрдүк аналы толору билэн, күн бүгүн оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар бигэнэн, олох кэрэтин сүрэҕинэн көрөр. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү, Түллүкү. Түгэнэн туһанан Варвара Петровнаҕа биһиги ытыктабыллаах көрөөччүбүтүгэр истиҥтэн истиҥ махталбытын уонна ытыктабылбытын биллэрэбит. Өрүү үөрэ-көтө сырыт, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран, өрүү дьоллоохтук, уһуннук олор диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиэхэ WhatsApp иһитиннэриилэр кэлэллэр. Күндү дьүөгэбин, балтыбын Сардаананы төрөөбүт күҥҥүнэн ис сүрэхпиттэн истиҥник эҕэрдэлиибин, доруобай буол, дьол-соргу аргыстастын сыллыыбыт, кууһабыт, эҕэрдэ, эҕэрдэни кытары эдьиийдэриҥ суруйаллар. Маны курдук истиҥ тыллардаах WhatsApp илдьиттэргит иһин эһиэхэ махтал буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрө истэ олороҕут бу чааска бары уһуктуохха, туруохха сэргэхсийиэххэ уонна саҥа күнү кытта бииргэ күҥҥүтүн саҕалыыргытын саҕалыыргытыгар ыҥырабыт. Оннуттан эҕэрдэлэр көтөн түһэллэр биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриэххэ. Күндү тапталлаах ийэбитин Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин олохтооҕун Яковлева Мария Валерьевнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, үлэҕэр ситиһиилэри эҕэрдэни кытта оҕолорун диэн олус үчүгэй эҕэрдэ Мария Валерьевнаҕа көтөн тиийдэ. Ону тэҥэ Биһиэхэ эҕэрдэлэр салгыы киирэ тураллар. Ол курдук күндү балтыбытын, эдьиийбитин Аннушканы ийэ үрдүк аатын сүкпүт уолуҥ айастаан күн сирин көрбүт кэрэ билиэ күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эһиги дьиэ кэргэҥҥэ баҕарабыт чиргэл тиит курдук чэгиэн чэбдик доруобуйаны, Толору дьолу, үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайаргытыгар тапталы, чугас дьоҥҥут эһигини таптыы, убаастыы, харыстыы, араҥаччылыы, арчылыы, өйрүү, өйдүү, күүс-көмө буола сырытыннар санаабыккыт сатаннын, туппуккут тубустун, ситиһии сиэттистин, табыллыы тосхойдун, куруук үөрүү-көтүү аргыстаах буолуҥ, дьиэ кэргэҥҥит маһа үүнэ чэчирии кэскиллээх, үтүө кэнчээри ыччаттар кэлэ турдуннар, сэттэ иэхсиккит эҥэрдэстин, аҕыс айыыһыккыт аргыстастын диэн олус үчүгэй алгыс тыллардаах эҕэрдэни иһиттибит. Ото хас биирдии киһи сөбүлүүр дьарыктаах буолуохтаах. Киһи сөбүлүүр дьарыгынан дьарыгырдаҕына, оттон олоҕун өссө толору арыйан биэрэр диэн этэллэр. Онтон үйэтэ уһуур диэн этэллэр. Билигин биһиги кэлэр матырыйаалга куукулалары хомуйар дьарыгы көрүөхпүт. Айына Аржакова бэлэмнээтэ. Ураты уонна эриэккэс дьарыктаах Анастасия Яковлевна киһи эрэ хараҕа үөрэр араас дьэрикээн оһуордаах мааны таҥастаах куукулалары мунньарын сөбүлүүр. Манна киниэхэ араас омук куукулата барыта баара Анастасия айар-тутар эйгэҕэ кыра эрдэҕиттэн сыстыгас буолан кэрэни бэлиэтии көрөн уонна дьарыктаах буолбут. Бу мин 2016 сыллаахха Ис дьыала министерствотын органыгар үлэлээн пенсияҕа тахсыбытым, үргэ сыл үлэлээбитим. Дьэ ол тахсан бараммын аан дойдуну кэрийэн диэххэ наһаа элбэхтэ кэрийбэтэҕим гынан баран кэрийэргэ хананан дьэ бу кэргэминээн бастан Вьетнамҥа бара сылдьаммыт онно куукула ылан бараммын дьэ онтон дьэ бу мин аймахтарым, эдьиийдэрим, оҕолорум биирдии-биирдии аҕалан испиттэрэ. Онон дьэ бу куукула коллекцияларын хомуйарга сананным. Дьэ бу мин куукулаларым бу туспа место булбутум, ыскаап, онно уурарга санаммытым. Бу барыта аан дойдуттан кэлбит куукулалар. Бу арааһынай үчүгэй бэйэлэрин национальнай таҥастаахтар. Онон бу маны хайдах барыларын мунньубуппунуй диэтэхпинэ, кинилэр коллекциялыыр дьоннор иһин куоракка баар буолан испиттэрэ. Онтон хайдах эрэ ханнык эрэ биричиинэннэн муспат буолбуттара. Ону бэйэм биллэринэн, эбэтэр билэр дьоннорбунан туохтааммын, ыйыталаһаммын, маннык барыта мунньустан элбэх куукула буолан таҕыста. Уонна бу дьэ мин оҕолорум Уолум, уолум шашканан дьарыктана сылдьыбыта, кандидат мастера спорта шашкаҕа. Онно аан дойдуну элбэхтэ кэрийэн мама кукула мунньарын билэн, билэн эмиэ аҕалар этэ. Уонна бу кыыһым эмиэ соҕуруу бу омук ирие барбатаҕа гынан баран бу соҕуруу бардаҕына эмиэ мама кукула мунньар диэн эмиэ биирдии-биирдии аҕаланнар. Уонна аймахтарым, эдьиийим Надежда Егоровна, кини педагогическай наука кандидата омук тылыгар. Кини кэргэнинээн Андрей Егоровичтыын аан дойдуну элбэхтэ кэрийэллэр. Дьэ ол кэрийэ сылдьаннар эмиэ биирдии аҕаланнар эмиэ мин коллекциябын элбэттилэр. Уонна бу эдьиийим Раиса Петровна эмиэ элбэттэ диэххэ, подругаларым биирдии-биирдии аҕаланнар дьэ бу сыалай ыскаап буолан турар. Мин холобура бэйэм дьиэ кэргэммэр соҕотох кыыс буоламмын, кыра эрдэхпиттэн куукулалары кытта алтыһарбын наһаа сөбүлүүр этим. Кырдьык даҕаны киһиэхэ бэйэтигэр чугаһы, суолталааҕы ылынан дьарыктанар буоллаҕына, санааҕар даҕаны, тус бэйэҕэр даҕаны суолталаах буолар. Сөбүлүү дьарык диэн хас биирдии киһиэхэ туспа күүрээн буолар. Маннык дьон олоҕу арыйда атыннык көрөллөр, коллекцияларыгар эбии туох эрэ саҥа баар буоллаҕына, дууһалара үөрэр, өссө да үлүһүйэн бара тураллар. Мин бастакы куукулам бу Вьетнамка буолар. Кэргэмминээн кыраныысса таһынан Вьетнамҥа барбыппыт. Онно бараммыт бу бастакы куукулабын ылан бараммын бу коллекциялыырга санаммытым. Ол кэнниттэн дьэ табаарыстарым, аймахтарым аҕаланнар оннук элбээн испитэ. Уонна дьэ бу саамай сөбүлүүр куукулам бу Кузьмина Изабелла кини бэйэтэ илиитинэн оҥорбута. Кини наһаа дьиҥнээх илииттэн оҥоһуллубут Кини бу куукулатын наһаа сөбүлүүбүн, оло дьиҥнээх курдук бу атахтара эрдэ турбут чыычаах диэн. Дьэ бу кыыс эрдэ туран бу күччэҕи иһиэн даже бу айаҕар күччэх хаалбыт. Баттаҕа им барыта натуральный. Ол иһин наһаа сөбүлүүбүн. Ити курдук Анастасия сөбүлүү дьарыктааҕыттан киэн туттар хас биирдии куукулата тус-туспа суолталаахтар уонна остуоруйалаахтар. Кини этэринэн куукулалара туһаахтар, ардыгар кэпсэтэн да ылабын диир. Кини коллекцията манан эрэ бүппэт, өссө мунньуом, элбэтиэм диэн баҕа санаалаах. Айна Аржакова, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Саха сатаабата суох кинигэ иккис чааһа Саҥа дьылынан хас биирдии саха киһитигэр күндү бэлэх. Кинигэттэн 20 маастар-кылааһы дьиэҕэ-уокка аналлаах туһалаах сүбэлэри, телевидение биэриилэриттэн видеолары көрүөххүтүн сөп. Кинигэҕэ киирбит маастар-кылаастар олоххут устата өрүү көмө буолуохтара. Бастакы тылаһааччыларга дьэрэкээн ойуулаах, сүбэлэрдээх халандаар бэлэх уунабыт. Кинигэлэри Блес маҕаһыынтан уонна айар кинигэ кыһатыттан атыылаһыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибит бүтэһик чааһыгар номнуо үктэннибит. Ол курдук Москуба куоракка ыытыллыбыт Кубок России диэн норуоттар икки ардыларынааҕы үҥкүү күрэҕэ буолан ааста. Манна биһиги өрөспүүбүлүкэбититтэн Махтал этно фольклорнай үҥкүү ансаамбыла ситиһиилээхтик кыттан үгүс кыайыылаах буолан кэллилэр. Бүгүн бу тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Саха Республикатын култууратын туйгуна, Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр тэриллэн үлэлиир Саха эйгэтэ уопсастыбаннай түмсүү иһинэн Махтал этнофольклорнай ансаамбыл салайааччыта, саха эстрадатыгар элбэх хит буолбут ырыа автора, хоһоонньут Екатерина Новикова ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданан. Ону тэҥэ Валентина Шадрина хореограф. Үтүө сарсыарда уонна Дьокуускай куорат сүрбэ алтыс нүөмэрдээх оскуолатын учуутала Лидия Румянцева үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ытыктабыллаах биһиги ыалдьыттарбыт Екатерина Петровна, Валентина Михайловна, Лилия Петровна бүгүн асарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккитигэр бастатан туран махтал буолуохтун уонна улахан кылаан кыайыгытынан эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэбитин этэбит. Онтон бу махтал этнофольклорнай ансамбл туһунан сырдатыахха көрөөччүлэрбитигэр хаһан хайдах тэриллэн үлэлии сылдьаҕытый, билиҥҥи туругунан хас кыттааччы баарый? Үтүө сарсыарданан күндү телевизоры көрөөччүлэр. Махтал үҥкүү бөлөҕө тэриллибитэ быйыл аҕыс сылын туолар. Бу кэпсээн аһарар буоллаххына биһи кэргэмминээн биллиилээх спортивнай журналист, комментатор, Саха Республикатын культуратын туйгуна, дэгиттэр талааннаах киһи Иннокентий Иннокентьевич Птицынныын 2010 сыллаахтан бэйэбит бу хобби оҥостон үҥкүү, фольклор, ырыа, олоҥхо эйгэтигэр киирбиппит. Онно иһин балайда ситиһиилэри ситиһэн бараммыт, Өксөкүлээх киинигэр норуоттар доҕордоһууларын киинигэр элбэх араас омук диаспоралара, общиналара үлэлииллэр. Ол онно саха түмсүүтүн, саха эйгэтин тэрийэммит, саха представителлэрэ курдук онно үлэлээн киирэн барбыппыт. Ол онно культура киинин быһыытынан мэлдьи нүөмэрдэри концертка көрдүүллэр этэ. Хадьа бу хахалар тугу биэрэҕит, тугу ыллыыгыт, тугу үҥкүүлүүгүт диэн. Инньэ гынан олох бэйэтэ көрдөрүүтүнэн итирдик тэриллэн Махтал үҥкүү бөлөҕүн тэрийбиппит. Күн бүгүн оттон бастакы күнтэн сылдьар дьоннордоохпун. Уонна ситиһиилэрбит иһин балайда элбэхтэр. Россияҕа аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэргэ, омук сирдэригэр сылдьыбыппыт, республикаҕа элбэх гастролларга, элбэх улахан сыаналарга үҥкүүлээн Һин ситиһиибит һин балайда элбэх. Онтон дьэ бу Москва куоракка ыытыллыбыт ити норуоттар икки ардыларынааҕы күрэххэ дии үҥкүү күрэҕэр ситиһиилээхтик кыттан кэллигит манна дьэ хас да номинацияҕа кыайыылаах буолбуккут дии бу туһунан кэпсээн эрэ. Мин бу ансаамбылга сыл аҥаара эрэ үлэлии сылдьабын. Екатерина миигин ыҥырбыта. Бу конкурстары ырытан көрдөххө, народнай уонна народно-сценический диэн араарыллар эбит. Урут если этно-үҥкүүлэр или народно-фольклорный танцы диэн буоллаҕына, билигин икки эрэ хайысхалаах эбит. Народный и народно-стилизованный. Ол иһин биһи ити хайысхалары туттаммыт иккин күнү дьэ барбыппыт биир народный фольклорный диэн эбэн биэрбиппит Бүлүү улууһугар мин бэйэм Бүлүү улууһун олохтооҕобун Үгүлээт нэһилиэгин түөлбэҥ күүтүн былыргы тигиилээх норуот олорон ааспыттарын ахтаммыт кинилэр тустарынан үҥкүү туруораммыт ону хотуулаах кэллибит гран-при ылан ити үҥкүүгэ Уонна биир хореограф биһиэхэ эмиэ баар, кини опыттаах Ньурбаттан сылдьар ким Слепцова Скрябина Маргарита Григорьевна. Хэп кини буоллаҕына биһиэхэ кэлэн наһаа үчүгэй туруорда, онно үҥкүүлүүр сүүрбэҕис киһи. Сүүрбэҕис киһи сыанаҕа үҥкүүлүүрэ олус уустук, онтон үлэлэтэр, үҥкүүлэтэргэ, онтон хайыырга, көрөргө гин массовай наһаа үчүгэй. Ол иһин үҥкүүбүт эмиэ улахан биһирэм кэлэн ылбыттара. Ото бу Москваҕа ыытыллыбыт Кубок России норуоттар иккэрдилэринээҕи күрэх буоллаҕа дьэ уонна кыттааччы даҕаны үгүс буолуохтаах, элбэх буолуохтаах, тыҥааһыннаах күрэххэ оттон Гран-при курдук үрдүк кыайыы оттон мээнэ кэлбэт буоллаҕа дьэ улахан үлэттэн тахсар. Онтон атын кыттыылаахтар хайдах эбиттэр уопсанан бу тэрээһин хайдах эбитий бу Москва куоракка? Үтүө сарданнан мин бу кылгастык кэпсээн аһарар буоллахпына биһиги Пилигрим диэн тэрилтэ иһинэн үлэлиир Мир на ладони фонда генеральнай директора Черкова Наталья Борисовнаны кытта үлэлээн кэллибит. Кини бу маннык фестиваллары тэрийэн ыытар эбит. Ол иһинэн бу холобура Грани таланта диэн Жатайга күрэхтэһии ыытыллыбыта. Ол күрэхтэһиигэ эмиэ ити Дьэрэкэ диэн үҥкүүбүтүнэн кыайаммыт, ыҥырыы ылбыппыт. Ол ыҥырыыны ыламмыт бу финальный Кубок России именно били лауреаты первой степени гран-прилар эрэ ыҥырыллан кыттар күрэхтэригэр бараммыт бу кыттан кэллибит. Оннуттан ити этиллибитин курдук номинацияларга бараларыгар лауреат первой степени буолан кыайыы үрдүк өрөгөйүн ситиһэммит, үөрэн-көтөн кэлбиппит. Уонна ити биир эрэ күрэххэ буолбакка, өссө бу «Золотое сечение» диэн фестивальга эмиэ сарсыныгар бараммыт кыттан, эмиэ оннук ситиһиилэнэн көрөргө курдук кубок бөҕөнү ылан, таһаҕас бөҕөлөөх кэлбиппит диэххэ. Сөп отон ити күрэхтэргэ үлэ бөҕөнү олох эрдэттэн ыыппыппыт. Балаҕан ыйтан, алтынньыттан саҕалаан туох баар били билиэтиттэн саҕалаан, гостиницатыгар, аһылыгар отучча буолар диэбиппит. Ону били программа оҥоруутугар ханна күлэдиир, ханна сылдьар диэбит курдук 30 киһини салайар, конечно, ыарахан, хас биирдии киһи санаатын табыахха наада, ким эрэ туох эрэ атын санаалаах, бу киһи атын санаалаах, ону барытын табан, барыларыгар сөпсөһөн, кинилэр санааларын били толоро сатаан, ото ити өттүгэр мин үлэлэспитим. Аха, билигин даҕаны ото сибээһи тутабын. Уонна биһиги испитинэн өссө фольклорнай ансамбль үлэлиир Дабайа Дайа диэн бу аны хаас кулун тутарга эмиэ бу балар истэринэн ыытыллар фестивальга кытта барыахтаахтар. Олор эмиэ көрдөспүттэрэ, баһаалыста уоппутурбут киһи быһыытынан эн биһигини кытта үлэлэһэр, эмиэ сибээстэр диэн. Онто ону эмиэ сөбүлэһэн олоробун. Дьэ, күндү ыалдьыттарбыт, өссө төгүл кылаан кыайыыгытынан эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун, махтал ансаамбыл өрүү үүнэ-сайда чэчирии турдун, кыттааччылар бу эһиги ансаамбылгытыгар киириэн баҕалаахтар үксээтиннэр. Уонна туох диэн ыйытыахха баҕар көрөөччүлэрбит эһэрэҥээрбит буолуохтаахтар ханна кэлэллэрий эһиги ансаамбылгытыгар киириэхтэрин. Биһиги махтал ансамбль сүрдээх элбэх өрүттээх үлэни ыытар, ол курдук арааһынай роликтары таһаарабыт. Уонна биһиги ансамбльбытыгар эр дьон тиийбэттэр. Онон балаана биһиги бэйэбит кэккэбитигэр эр дьоннору ыҥырабыт. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан махтал үҥкүү бөлөҕөр. Эр дьоннор тиийэн кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах буоллун, баҕа санааҕыт туола турдун. Хассын бу чааска бу бириэмэҕэ көрсүөхпүт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ.